Олох кэрэ түгэннэрэ үксүү үөрдэ турдуннар хас биирдиигитин уруйдуубут-айхаллыыбыт саҥа күн биэриигэ. Күндү истээччилэрбит бу күндү көрөөччүлэрбит бу үүммүт күн дьолу эрэ тосхойдун диэн баҕарабыт. Оннук ситиһиилээх, таһаарыылаах буолуохтун үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн чэбдик чэппиэр күн буолар уонна бүгүн эһиннин бииргэ буола кэллибит буоларын курдук Дьулус Иванов. Онон Нюргиана Батуева. Бүгүн хэтинни хүрбэ хэттис күнэ, нэдиэлэ күнэ телевизор чэппиэр. Бүгүн биһиги республикабытыгар идэлээх союзтар үлэһиттэрин күнэ. Бу 2011 сыллаахтан Саха Республикатын президенин ыйааҕынан бэлиэтэнэр ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит бүгүҥҥү күнүнэн. Дьэ уонна хэтинни ыйбыт түмүктүүр нэдиэлэтэ, онтон дьэ ахсынньы аам-даам тымныытыгар биһиги үктэниэхпит, сылбыт этэҥҥэ түргэн баҕайытык элэстэнэн ааһан эрэр, онон хас биирдии үүнэр күнү биһиги туһалаахтык, астыктык атаарарга дьулуһуохха күндү көрөөччүлэрбит. Оннук. Онон биһигини кытта сэргэхтик бииргэ тэҥҥэ уһуктуҥ, барыгытыгар чахчы астык күн буоллун диэн баҕарабыт. Уонна билигин күн-дьыл туругун кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 30, күнүһүн 32 градус тымныы, илин эҥэр сүрбэ эһэттэ, күнүһүн 30, соҕуруу улуустарга сүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 3, Бүлүү бөлөх улуустарга 4 күнүһүн 39, Өлүөнэ алын тардыытынан 33, күнүһүн 32, Арҕаа улуустарга 36, күнүһүн 34, Халыма Нигир улуустарга 36, күнүһүн эмиэ 36 градус тымныы. Дьааҥыга 46, күнүһүн 44, Хотугулуу арҕаа улуустарга 42, күнүһүн 38. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 6 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 32 градус тымныы буолара сабаҕаланар күнүһүн. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Илдьиттэргитин, үтүө хонуннаргытын, суруктаргытын биһиэхэ ыыта суруйа олорооруҥ уонна буоларын курдук биһиги бүгүн эмиэ көрөөччүлэрбитигэр илии тутуурдаахпыт, кэһиилээхпит, оонньуулаахпыт. Онно эмиэ көхтөөхтүк кыттаарыҥ. Онтон билигин сарсыардааҥы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннара. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сарданна. Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар норуот депутаттара республика судаарыстыбаннай бюджетын туһунан сокуон барылын икки сааҕыга ылыннылар. Ил Дархан Айсен Николаев бэлиэтээбитинэн, докумуон уустук услуобуйаҕа оҥоһуллубутун үрдүнэн парламент уонна бырабыыталыстыба чилиэннэрэ үбү сөптөөхтүк тыырыыга киэҥ далааһыннаах үлэни ыыттылар. Ол курдук 2026 сылга бюджет сүрүн көрдөрүүтэ уопсай ороскуот 349 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр. Бу үп аҥарын кэриэтэ биллэн турар доруобуйа харыстабылыгар, үөрэхтээһиҥҥэ уонна социальнай көмүскэлгэ ананар. Мин бу социальнай сфераны салайар киһи буоларым быһыытынан этиэм этэ. Биһиги Сахабыт сирин бюджета эһиилгигэ бэйэтин социальнай этэргэ дылы туох баар эбэһээтилистибэлэрин хаалларда диэххэ наада. Итиннэ киирэр биһиги бу аҕам саастаах дьоннорбутугар төлүүр социальнай төлөбүрдэрбит индексациялара биһиги эдэр элбэх оҕолоох ыалларбытыгар өйөбүл миэрэлэрэ. Онуттан доруобуйа харыстабыла, социальнай харалта, үлэлээх буолуу ити курдук сүрүн социальнай хайысхалар бэйэлэрин сөптөөх үбүлээһиннэрин ыллылар диэххэ наада. Киин куоракка алтыс төгүлүн ыытыллар тирэхтээх сайдыы хотугу пуорума саҕаланна. Пуорум чэрчитинэн кыттыылаахтар регионнааҕы сыһыаны тупсарыыга былаас уонна бизнес биир күүһүнэн климат уларыйыытын таба туһанарга боппуруостары көрдүлэр. Маны таһынан промышленнай уонна энергетическай компаниялар үлэлэрин Саха сиригэр углероднай сайдыы төһө көдьүүстээҕин дьүүллэстилэр. Итиэннэ экологическай уматыкка көһүү, климат уларыйыытыгар күөх тыалары харыстааһын, чөлүгэр түһэрии уонна ойуур баһаарын бохсууга сүрүн болҕомтону уурдулар. Буойун Центр Россия территориятыгар бу сылга үлэлээбитэ үһүс сыла. Бу киин салаата билигин 21 эрэгийиэҥҥэ арыллан үлэлии турар. Онтон Саха сиригэр киин салаата 2024 сыл муус устарыгар арыллыбыта. Киин инструктордара анал байыаннай дьайыы опыттаах байыастар буолаллар. Кинилэр ыччаты кытары ыкса үлэлииллэр. Буойун Саха сиринээҕи салаата Боотур киини кытта холбоһук үлэлиир. Инструктордар тактическай медицинэҕэ уонна инженернэй физическэй бэлэмнээһиҥҥэ үөрэтэллэр. Линии, да? Тактическай медицинаны билбэккэ эрэ это самопомощь, взаимопомощь диэн хэп. Бэйэни быыһана хатаан түргэнник быыһанарга, атын киһини түргэнник суһаллык быыһыырга үөрэммэккэ эрэ антах сэрии хонуутугар киирэр вообще туһата суох диэххэ сөп. Түргэнник хааннарын тохтоторго, атын даҕаны эчэйиилэри бааһырбыт байыастары хатаан суһаллык эвакуациялыырга, ол иннинэ биллэн турар, хааннарын тохтоторго, тыын киллэрэргэ пневмоторакс игин араас көрүҥнэригэр барытыгар кинилэр бэлэм буолаллар манна. Чурапчытааҕы спорт уонна култуура институтун эдэр учуонайдарга, магистральнайга, студеннарга анаан 12 төгүлүн научнай-практическай кэмпириэнсийэни таһаарыылаахтык тэрийэр. Ол курдук, эдэр көлүөнэ специалистэри наука эйгэтигэр сыһыарар, уопуттарын киэҥ араҥаҕа тарҕатар сыаллаах «Современные проблемы физической культуры, спорта и молодежи» диэн региональнай таһымнаах кэмпириэнсийэ киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Быйыл манна 149 научнай үлэ көрүллэн, спорт үгүс көрүҥнэригэр саҥа хайысхалар тобулуннулар, доруобуйа эт-сиин чэбдигиргиитигэр ураты этиилэр киирдилэр. Кэмпириэнсийэни сыллата ыытабыт уонна оттон хамантан таххыбыт учуонайдар элбэхтэр. Ол курдук бу Чурапчыта физкультурный институкка үс доктор 19 кандидат бэлэмнэннэ. Бу иккитинчи сыллаахтан хаалаан бэлэмнэнэллэр. Онон дьэ бурдук халгыы ыытыахпыт. Сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Үүмүк күҥҥэ үтүө эрэ сонун баар буоллун, онно үксээтин диэммит баҕарыаххайыҥ сэмэйдик. Сэтинньи ый баай байанай ыйа олоҥхо нэдиэлэтэ буола турар уонна сэтинньи отутус күнүгэр биһиги хомус күнүн бэлиэтиибит дии. Ол курдук бый сүрбэхсис күнүгэр оло бэтэр сарсын олох тэтимэ диэн хомус күнүгэр анаммыт виртуоз хомусчуттар Айархаан бөлөх кыттыылаах улахан кэнсиэр эстрада театрыгар буолаары турар. Манна ыҥырыылаах ыалдьыт Монголияттан Монголия хомуһун норуоттар кердалынааҕы ассоциациятын салайааччыта, этническэй толоруу хомуһу толоруу маастара Нарандагер Бямба кэллэ, кини кытта Дая Барашкова көрүстэ. Монгол норуотугар хомус түҥ былыргыттан сүдү сакральнай суолталааҕынан биллэр. Улахан кураан кэмигэр манхур диэн ааттанар ох быһыылаах үнстүрүмүөҥҥэ оонньоон үөһээ йылартан ардаҕы көрдөһөллөр эбит. Үөһээни кытары ситимниир төрүт ох хомустара түөрт араас тыаһы таһаарарын Монголияттан кэлэ сылдьар Нарандалгыр Бямба оонньоон иһитиннэрдэ. Yeah. Yeah. This one. Finger, you use finger. Yeah. Wow, masterpiece. Yeah. Кини көрөчлөр бу булаҕына төрүт ох хомус диэн ааттанар түҥ былыргы хомус эбит. Бу ох хомуһу Саха сиринээҕи хомус түмэнигэр бэлэх унаары диэн аҕалбыт. Аны дьэ тыаһын итиһитиннэрдэ биһиэхэ олус үчүгэй. За энэ нь болохоор бамбу арп гэж нэрлэдэг. Биһиги хомуһу биэс көрүҥҥэ араарабыт. Ол эбэтэр ох быһыылаах хомус, бамбук мастан оҥоһуллубут, илиинэн охсуллар уонна быанан тардыллар диэн баар. Уонна тимир икки көрүҥүттэн оҥоһуллар хомустаахпыт. Бу холобура бамбуктан оҥоһуллубут хомус буолар, тиэхиньикэтэ тимиртэн оҥоһуллубут хомустартан атын, манна быаны тардан оонньуубут. Одоо монголчууд маань бас хулсаар хийж эхэлсэн. Нарандалгер Бямба Саха сиригэр маҥнайгы кэлиитэ. Кини Саха сириттэн кыһын саҕаланар бэстибээли баттаһа, тымныы кыһыны билээри уонна дьүкээбил уотун көрөр баҕа санаалаах эбит. Монгол уонна саха омуга түҥ былыргыттан аймахтыы буолабыт диэн санаатын үллэстэр. Аа Якутад анх удаа ирж байна. Тэгээд миний баг багтаа төсөөлдөг байсан. Яг тэр Мин туйлын санаабар биһиги төрүппүт биир, Хас эмэ үйэ ааһан арахсан хааллахпыт дии. Биһиги култуурабыт, итэҕэлбит олус майгыннаһар. Альбина Дегтяреваны кытары култуурабытын, духуобунаспытын ситимниир үлэни ыытабыт. Мин Саха сиригэр үктэммиппиттэн олус үөрэбин, дьиҥ айылҕатынан турар кэрэ сири көрөрбүттэн, дьонун-сэргэтин кытары алтыһарбыттан манна элбэх доҕоттордоохпун. Аан дойдуга аатырбыт тымныы кыһыҥҥытын эппинэн-сиимминэн билиэм турдаҕа уонна табыллар буоллаҕына дьүкээбил уотун көрбүт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Уонна бу кэлиибэр саха норуотугар биһиги төрүт тыаспытын иһитиннэрэр, билиһиннэрэр баҕалаахпын. Күндү саха дьоно, эһиэхэ бу орто дойду дьиҥ оҥкула баар. Дьиҥ айылҕаҕытын, бэйэ итэҕэлгитин илдьэ сылдьаргытыгар уонна харыстыыргытыгар баҕарыам этэ. Киһи аймах үтүө сыһыаныгар култуураҕыт, духуобунаскыт сүдү суолталаах. Хүсмээр байна. Тэгээд бүгдэнд нь маш их баярлалаа. Монгол омук хэл-хууругар киэҥ истиэп, сиккиэр тыал, кыыл көтөр саҥата, Орто дойду оҥоһуута барыта түмүллэн иһиллэргэ дылы. Хомус дьүрүскэн тыаһын нөҥүө икки омук түҥ өбүгэ саҕаттан төрүт доҕордуу сыһыанын ситимэ күүһүрэн иһэригэр саарбахтаабаппыт. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Yeah, good. Oh! Yeah. Nice. Yeah. I can play. Yeah, you can. Wow, it sounds Very very easy. yeah, it sounds really very beautiful. Yeah. Wow. Олох Ой, үрдээх наһаа дии. үчүгэй Наһаа дело. үчүгэй, наһаа үчүгэй. Бүгүн буолар. Мгм, Онон эһиги истиэххитин сөп эстрада театрыгар Нарандагир Бу Бямба аха сарсын. астын буолар. Онон дьэ эстрада театрыгар тиийээриҥ, онтон дуоһуйа сынньанаарыҥ диэн этэбит. Олох сотору кэминэн биһиги оонньутуохпут. Арахсымаҥ. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Хараҥа уулуссалартан иһиллэр куолаһым Тулуйа түс братан туора бырах бытыылкаҕын Буурҕа быыһынан устан иһэр хараабылыҥ Иннин хоту баран ис булуоҕуҥ кытылгын Хас өрөбүл ахсын киэһэтти чааска эһиги Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэни тэтим сахараадьытыгар истиҥ, саха телевидениетыгар көрүҥ. Оттон ханатар булакка быйыл куоластааһын суох, ити көрөр дьон, ырыаһыттар финалга киирэллэр. Финалга киирэллэр, Үрдэл статуэткатын ылаллар. Онтон туспа финал чугаһаатаҕына куоластааһын буолуоҕа, ол анал аат диэн номинацияҕа. Оттон дьэ күннэтэ биһиги аһыыр бородуукталарбытыгар, бородууксуйаларбытыгар дьэ киһи сүргэтин көтөҕөр аһылыктар бааллар эбит Дьулус. Биллэн турар. Ол ону онно чинчийээччилэр киһи санаатын көтөҕөр сеттэ бородууктаны ааттаатылар. Манна аһыыр аспыт, турукпут барыта ыкса сибээстээх. Аһы буһарар органмыт мэйиини кытта ситимнээх, иҥэмтэлээх ас нейромедиаторы оҥорон таһаарар. Бу киһи настроениетыгар дьайар, ханнык ас биһиги үчүгэй настроениебытыгар төрүөтэ буоларый, ол туһунан оҥоһуу өй хоруйдуур. Учуонайдар иһитиннэрэллэринэн, форель уонна атын сыалаах балык киһи санаатын көтөҕөр. Чинчийиигэ олоҕурдахха, бу балык киһи стреһин, аймалҕанын намтатар. Балыгы нэдиэлэҕэ аччаабыта иккитэ сиэн диэн сүбэлииллэр иккиһинэн хара сакалаат. 70 быраһаантан элбэх какаолаах сакалаат эндорфины оҥорон таһаарыыга күүс-көмө буолар, ону таһынан дофамин, серотонин таһымыгар дьайар. Какао бэйэтэ магния тиийбэт киһиэхэ олус туһалаах. Үсүһүнэн ферменнэммит бородуукталар. Кимчи, тууһаммыт хапыыста уонна йогурт киһи доруобуйатыгар туһалаах бактериялаахтар. Оһоҕоско туһалаах микрофлора тиийбэтэ киһи айманар, дьиксинэр туругуттан эмиэ тутулуктаах. Киһи организмыгар тиийбэт эттиктэри бу бородуукталар толорон биэриэхтэрин сөп. Төрдүһүнэн, эриэхэлэр. 15 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыбыт чинчийиитэ көрдөрбүтүнэн, бу аһы сөпкө сиэтэххэ хом санааҕа ылларар туруктан харыстыыр, маннык турук үөскүүрүн 23 быраһыан намтатар. Туһалаах битэмииннээх, минераллаах, омегалаах эриэхэни ханнык баҕарар аһы кытта сиэххэ сөп. Бэсиһинэн, сымыыт уоһаҕа. Уоһах Д-битэмиин төрүөтэ, дьыл кэмэ уларыйыытыгар битэмиин тиийбэтигэр санаа түргэнник түһүүтүгэр тахсыытыгар көмөлөһөр бородуукта. Салгыы кууруса этэ. Сыата суох кууруса этэ серотонин уонна дофамин оҥорон таһаарыытыгар кыттар элбэх Б6 уонна Б12 битэмииннээх, ону таһынан кууруса депрессияны үөскэппэт үгүс триптофаннаах аминокислоталаах. Уонна түмүккэ устрица. Муора сиэнэр моллюскалара омега-трилаах цинктаах. Цинк тиийбэтэ сүп-сүптээх санааны настарыанньа түһүүтүн үөскэтиэн сөп. Онтон бу элэмиэн элбэх буоллаҕына киһи санаатын көтөҕөр. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн сэтинньи сүрбэһэттис күнэ, бүгүн биһиги идэлээх союзтар үлэһиттэрин күнүн бэлиэтиибит. Биһиги республикабитигэр онон дьэ бу тиэмэнэн сиэттэрэммит биһиги бүгүн ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Саха Республикатын идэлээх союзтарын федерациятын председателин солбуйааччыта Валентина Кириллина үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Уонна идэлээх союзтарын федерациятын ыччат сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Николай Захаров биһиэхэ ыалдьыттылар. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Идэлээх күнгүтэн истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Махтал. Уонна Валентина Ивановнаттан бу күн историяттан кылгастык кэпсиир буоллахха, 2011 сыллаахтан бэлиэтэнэр. 2011 сыллаахтан оччолорго республика президена Егор Афанасьевич Борисов муус устар 27 күнүнээҕи 2011 сыллаах ыйааҕынан бу күн олохтоон турар. Туопсайынан бу күн олохтонуутугар биллэн турар саамай үрдүк сыанабыла диэн буолбута Бу үгүс сылларга профсоюзтар үлэһит киһи быраабын, интэриэһин көмүскээн үлэлээн кэлбит үлэлэрин үрдүк сыанабыла диэн өйдүүбүн. Оннуттан ити 2011 сылыттан сыллата бу биһиги сэтинньи 27 күнүгэр бэйэбит идэлээх күммүтүн бэлиэтиибит. Уоннаттан тугу этиэхпин баҕарабын диэ бу кырдьык даҕаны бу күҥҥэ биһиги саамай кылаабынайа диэн бу профсоюз үлэтэ бүгүн хайдах баран иһэрин, биһиги тугу иһитиспиппитин, инники өттүгэр туох былааннардаахпытын барытын синньэ чуолкайдаһаммыт бэйэбит активпытын кытта эмиэ бу декада ыытабыт ити. Инньэ гынан бу сэтинньи 27 күнүттэн биһи саҕалааммыт сэтинньи 27 күнүнэн бүтэрэммит декадабытын ыыта сылдьабыт. Бу декада иһигэр биһиги аҥардас бу федерация холобур бэйэбит эрэ буолбакка туох бар бу первичнай профсоюзнай тэрилтэлэр улуустарга үлэлии олорор улуустааҕы комитеттар республиканскай отраслевой комитеттар биһиги бары араас хайысхалаах үлэни ыытабыт. Ол курдук аһаҕас аан күннэрин ыытабыт. Итиннэ ханнык баҕарар киһи кэлэн бу профсоюзтарга киирэн бэйэтин боппуруоһун быһаарсан, туох проблемалааҕын этэн, сөптөөх эппиэти уонна көмөнү ылан барар кыахтанар. Ону таһынан буолла биир үлэбитигэр биир үрдээх улахан хайысхабытынан буолар бу социальный партнерство. Итиннэ буоллаттан биһиги бу республиканскай комитеттарбыт уонна улуустардааҕы профсоюзнай комитеттарбыт улуус салалтатын, республикатааҕы министерстволар салалталарын кытта көрсөннөр бэйэлэрин хайысхаларынан көрсөннөр дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах бу үлэ баран иһэрин уонна инник эмиэ тэблэппитим курдук инники өттүгэр хайдах үлэлиэхтэрин эмиэ торумнаһаллар. Ити эмиэ биһиги сүрдээх улахан суолталаах. Уонна то быйылгы бу сыл биһиги декабрьдабыт иһитинэн иһинэн биһиэхэ сүрдээх улахан суолталаах тэрээһиннэр бардылар. Ол курдук бу сэтинньи 18 күнүгэр биһиги 5 сыллаах үлэбитин отчуоттаатыбыт. 5 сыл устата тугу иһитиспиппитин, тугу үлэлээбиппитин уонна бу 2030 сылга диэри ханнык хайысхаларынан биһиги үлэбит барыахтааҕын торумнастыбыт. Инньэ гынан буоллаҕына бу биһиги саамай сүрүн ити тэрээһиммит мин үчүгэйдик ааста. Уонна буоллаҕына оттон биир сүрүн үлэ хайысхатынан бэлиэтиэхпин баҕарабын бу декада иһинэн. Биһиги сыллата бу декадабыт иһинэн өрүү аһымал акциятын ыытабыт. Бу аһымал акцията анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан ыла ыытыллар. Онон була профсоюзтар бу декада устата биһи араас туох баар первичкаларбыт, республиканскай комитеттарбыт биһиги бары хомуйаммыт бэҕэһээ сүрдээх улахан туох гуманитарнай көмөнү республикаҕа үлэлииһирдэр Саха сирэ эйигин кытта диэн общественнай хамсааһыҥҥа туттардыбыт. Оттон итиннэ биһиги оттон аһаамай бу астынарбыт диэн буолар хас биирдии профсоюз чилиэнэ бэйэтин кырдьык даҕаны ис сүрэҕиттэн көмөлөһөр баҕалааҕынан туох баар ити кыаллары барытын хомуйан араас хайысхалаах үлэ буолла дии. Онон бу бу анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан биһиги республика профсоюзтара бары көмөбүт барыта 502 миллионтан тахха сумалаах көмө буолла. Онтон аҥардас бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар бу уолаттарбыт уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмө 329 миллионтан тахха. Ити сүрдээх улахан көмө. Ити даҕаны көрдөрөр, холобур, бу республикаҕа үлэлии олорор профсоюзтар улахан күүс буолалларын, күн бүгүн ылан көрөр буоллахха, барыта биһиэхэ 168 тыһыынчаттан тахха вот профсоюз чилиэннээхпит уонна икки аҥаар тыһыынчаттан тахха первичный профсоюзнай тэрилтэлээхпит. Бу улахан күүс буолар. Ну, оттон мин санаабар декадабыт бүгүҥҥэннэн түмүктэнэр бу күммүтүнэн бүгүн биһиги өссө бэйэбит хаамайыттан били чулуу активистарбытын, уопсайынан биһини кытта үлэлии сылдьар дьоммутун эҕэрдэлиэхпит, көрсүөхпүт. Онон мин бу эфиргэ кэлэн олорорбунан туһанан республикаҕа үлэлии сылдьар туох баар профсоюз активистарын, лидердэрин бу биһиги идэлээх көмөтүнэн ититик истиҥник федерация аатыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна биллэн турар биһиги үлэбитигэр өрүү бииргэ буолуу уонна инники диэки бу үлэһит киһи быраабын көмүскээһиҥҥэ өссө элбэх хайысханан үлэбитин бииргэ үлэлиэхпит. Онон үтүө доруобуйаны уонна ситиһиилэри баҕарабын. Маладьыстар. Ото бу улахан хамсааһыҥҥа биллэн турар ыччат улахан эмиэ күүс-көмө буолар буоллаҕа диэн онон дьэ Николай ыччат хамсааһынын, үлэтин, сүрүн соруктарын эһи холобура бэйэҕит хайдах көрөҕүтүй? Ыччат хамсааһынынан Валентина Ивановна эппитин курдук декадаҕа эмиэ үлэ барбыта. Биһи биир неделяны быһа неделя профсоюзной молодежи диэн ыыппыппыт. Ол онно араас хайысхаттан сылдьар эдэр ыччаттары үөрэппиппит. Ону үөрэтэрбитин интэриэһинэй соҕус оҥоро сатаабыппыт. Ыйыппыппыт эдэр ыччаттан тугу баҕаралларын. Ону кинилэр квиток диэн хайдах ааҕарга үөрэммиттэрэ, кинилэр презентацияны хайдах түргэнник оҥорорго, интэриэһинэй оҥорорго үөрэммиттэрэ, кинилэр документ эһэпкэ суруйарга үөрэммиттэрэ. Ол курдук Федерация профсоюзов биһигитин поддержкалыыр инник араас интэриэһинэй ханаага көрсүһүүгэ ону билигин эдэр ыччаттарга музыкальное лото диэн интэриэһинэй буолбут ол иһин бүтүүтүгэр ол оннук интэриэһинэйинэн квиз Онтон ити үлэһит дьон быраабын эһиги биллэн турар көмүскүүр биир Таһаамай сүрүн сылбыт сүрүн сылгыт ол буолар. Ити декадаттан иһин кыратык аралдьыйан маннык атын сиргэ бардахха хайдах дьон тугу ордук хайыырый көмөҕө наадырый туруорсарый тугу туруорсарый Кыһалҕалара диэххэ. Улахан кыһалҕа диэн этиэхпин баҕарбаппын гынан хаамай сүрүн боппуруос оттон биһиэхэ бу этин эппитин курдук үлэһит киһи быраабын көмүскээһин уонна кини үлэлиир миэстэтэ бу кырдьык даҕаны көмүскэллээх уонна сөптөөх условия баар буолдулар биһи үлэлиир буоллахпыт диэн. Онон бу хаамай оттон бу биһиги сүрүн үлэбит диэн бу үлэһит киһи. үлэлиир миэстэтэ кырдьык даҕаны бары өттүнэн барытынан туох киниэхэ сөптөөх условия тэриллиитигэр уонна үчүгэй хамнастаах буолуутугар. Бу хамнас боппуруоһугар ааспыт биэс сылларга бу отчуоттуур кэммитигэр сүрдээх элбэх үлэ барда. Онон буоллаҕына баҕар оттон билэппиккэ диэри хас биирдии киһи баҕар улаханнык итини мин дьону өйдөөбөтүм мин диэн этиэн сөп. Ол гынан баран бу профсоюзтар өттүлэриттэн чуолаан оттон бу биһи бэрэссэдээтэлбит Николай Николаевич Дегтярев туох баар холобур бу бюджет билигин көрүллэр кэмигэр сүрдээх элбэх үлэни Ил Түмэни кытта уонна оттон бырабыыталыстыбаны кытта ыытта. Онон ыппиккэ диэри биһигини долгутар боппуруостарга үлэлээтибит. Онон буоллаҕына туох уопсайынан ити быраап көмүскээһинигэр биһи ити күннээх күн аайы үлэлиир үлэбит. Оннука. Маладьыастар хайгыыбыт өстөгүл уонна үлэҕит кэскиллээх буоллун өстөгүл идэлээх күҥҥүтүнэн истрахпиттэн эһигини үлэйдээн барыларын эҕэрдэлиибит. Дьон туһугар, дьон быраабын туһугар үлэлии айа тутааччаргыт эрэһиэхэ махтал Өссө төгүл эҕэрдэ. Кылгас угуйук кэнтэн төннүөхпүт, ыраатымаҥ. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Дьокуускай куорат баһаарынай сулууспатын салаата элбэх квартиралаах дьиэлэри бэрбиэркэлээтэ. Үлэ хаамыытыгар инспектордар баарына сигнализация, дьону эвакуациялыырга сэрэтэр уонна биллэрэр систиэмэни, итиэннэ баһаарынай краннар хааччыллыыларын көрдүлэр. Сыл саҕаланыаҕыттан специалистэр былааны таһынан 20 бэрэбиэркэ ыыттылар. Ити кэмҥэ 200 баһаартан куттал суох буолуутун ирдэбилин кэһии көһүннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, былырыыҥҥыны сылы кытта тэҥнээтэххэ, баһаартан өлүү уонна эчэйии ахсаана аччаабыт. Ол курдук быйыл 47 киһи өлбүт, ол иһигэр 4 оҕо. Эчэйбит дьон ахсаана 70 киһи, ол иһигэр 8 оҕо. Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгэр икки сыл устата 25 дьиэни күөх төлөҥҥө холбоотулар. Пилотнай барыл Саха Республикатын бырамыысыланнаһын уонна геологиятын линиятынан ыытылынна. Итиэннэ эрэгийиэн улуус нэһилиэк бүддьүөтүттэн холбонооччуга 400 тыһыынча солкуобай көмө оҥордулар. Ол эбэтэр буоллаҕына уопсай ити ситимҥэ холбонор буоллахха 600 тыһыынча төлөбүр буоллаҕына 400 тыһыынчата ити этиллибитин курдук үс уровеннаах бюджеттэн субсидия быһыытынан көрүллэр. Ол эбэтэр 400 тыһыынча ыаллар бэйэлэрэ 200 тыһыынчанан төлүүллэр. Ити бу биһи тыа сиригэр олорор дьоҥҥо улахан төһүү күүс диэн этиэххэ наадалаах. Ньурбатааҕы кииннэммит оройуоннааҕы балыыһа быйыл төрүттэммитэ 125 сылын бэлиэтиир. Үөрүүлээх тэрээһин биир дьоһун түһүлгэтинэн Николай Чуор аатынан Кыталык култуура киинигэр доруобуйа харыстабылын эйгэтин үлэһиттэригэр научнай-практическай кэмпириэнсийэ тэрилиннэ. Манна Владивосток куораттан үс нүөмэрдээх поликлиника главнай бырааһа Анжела Кабиева, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтиттэн атын улуустартан бэрэстэбиитэллэр кыттыыны ыллылар. Конференция чуолаан дьонум тээһиҥҥэ, нэһилиэнньэҕэ ыарыыны эрдэ сэрэтиигэ, аныгы аныгы үрдүк технологиялары туһанан бу уустук идэҕэ уһуйуллубут билиини үрдэтиигэ, тупсарыыга туһуланна. Тэрээһин биир бэлиэ түгэнинэн Ньурбатааҕы кииннэммит балыыһа төрүттэммит историятын кэрэһэлиир уонна билиҥҥи кэм сайдыытын туоһулуур быыстапка турда. Бу подразделениеларга диэн анааммыт конкурс курдук оҥорбуппут. Бу юбилейбыт 125 сылыгар анаан диэн, оттон манна биһээт биһи историяны өйдүөхтээхпит. Бу отделениелар хайдах арыллыбыттара, уонна хаама главное ханнык үлэһиттэр үлэлээбиттэрэ. Ол онно эбэһээт тута болҕомто уурдубут. Онно бу күҥҥэ кинигэ тахсыахтаах бу юбилейынан, онно туох баар онно дьэ үлэлээбит дьоммут уонна ахтыылара баар буолуохтара. Горнай улууһун көрбөттөр уопсастыбалара доруобуйаларына хааччахтаах спортсменнар ортолоругар гол-бол диэн спортивнай оонньууга улуустааҕы күрэхтэһии ыытылынна. Төһө да түөрт хамаанда баарын үрдүнэн спортсменнар олус сэргэхтик оонньоотулар. Гол-бол көрүҥэ Саха сиригэр ыытыллар спартакиадаҕа киирбит буолан, улуус сүүмэрдэммит хамаандатыгар кандидаттары көрүү быһыытынан ааһар. Санатар буоллахха, бу дьикти оонньуу көрүҥэ 1946 сыллаахха аан дойду иккис сэриитин кэнниттэн харахтарынан инбэлиит буолбут сэрии бэтэрээннэрин олоххо түннэриигэ, ол эбэтэр реабилитациялааһыҥҥа сыаллаах-соруктаах тэриллибитэ. Салгыы сайдан, тэнийэн 1976 сылтан Паралимпийскай оонньуулар программаларыгар киирбитэ. Оннуттан бу биһи бэйэбит дьиҥэр аҕыйахпыт, ону бу уопсай инбэлииттэри кытта сүбэлэһэммит, биһиэхэ оппонент буоланнар, партнер буоланнар онньоһоллоро наһаа үчүгэй. Уонна то Оҕолор хаҥа оҕолору ыҥырабыт, кыргыттар кэлэллэр, олор илиилэрин атахтарын быраабыланы үөрэтиигэ улахан үлэ бара турар. Оттон иһин ситиһиилээхтик кыттыбыт киһи диэн буолла. Ол онно бэлэмнэнэн бу утумнаахтык дьарыктанабыт. Киин куоракка 12 төгүлүн «Вкус Якутии» гастрономическай бэстибээл иитинэн Муус Хайа рестораҥҥа өбүгэ аһа чаҕылхай ааптарскай маастар-кылаас буолан ааста. Биллэр кулинар Виктория Петрова тыа хаһаайыстыбатын наукатын доктора, профессор Константин Степанов салалтатынан саха куухунатын бүлүүдэлэрин кистэлэҥин арыйда. Бу сылга бэстибээл «Арктический код» тематынан барар. Сылын ахсын ыытыллар бэстибээл бастыҥ шеф-повардары түмэр. Алта курстаах ас бэлэмнээн турабыт. Көмүс хатырык диэн бу биһи хобо балыкпытыттан араас ньыһыллыбыт этин уонна дырхааҥкатын, тар лэппиэскэтин, тар хааһытын игин буһаран турабыт. Бу астыыр аспытыгар барытыгар дойдубут үүнээйитилэрин туттабыт. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн, салгыы тылы биир дэлээх тэбэ биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Тылы үөрэ-көтө ылабыт уонна билигин эһиэхэ анаан оонньуу. Дьэрэ болҕойуҥ. Көмүлүк компанияттан Той Арт сүрдээх дьоҕус иһитин эһиги бүгүн ылыаххытын сөп. Ыйытыыбыт маннык. Көмүлүк компания бастакы амбассадора кимий? Эр дьоннортон. Көмүлүөк компания бастакы амбассадора кимий? Амбассадор диэнтэн этэр буоллахха... Сирэйэ. Сирэйэ. Көмүлүөк компания сирэйэ. Ким этэй Хас биирдии фирмаҕа оттон биллэр-көстөр киһи баар буолар, ол ону ким этэй? Хуруйуҥ бу көстөр нүөмэргэ биир бастакынан хэпкэ хоруйдаабыт. Эр киһи, эр киһи буолуохтаах. Киһи лыыга. Дэрэ. Оттон көмүлүөк хампаанньа үбүлүйдээх сүрбэ сылын биһиги бу нэдиэлэҕэ сэтинньи 30 күнүгэр бэлиэтээри сылдьабыт. Аха, бу туһунан биһиги ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтэбит. Туналы Урсун көмүлүөк хампаанньа салайааччыта Ольга Григорьева ыалдьыттыыр. Уонна дьэ бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ улахан кэнсиэр сарсыардаттан улахан киэҥ программалаах туруоруу буолаары турар. Бу манна дьэ туруорааччы режиссер Изабелла Егорова. Үтүө күннэн дьэ эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө сарданнан. Онотон мэлдьи биһиги хайыбыт көмүлүөк компания улата олох элбэх ти аспыкка маҕаһыҥҥытыгар тиэһэ дьаммын олох өхпүтүм туох барыта баар олох киһи барытын талыан баҕарар. Холборо бүгүн бу той артен. Ол та көмүлүөк булла даҕаны хас даҕаны туспа линиялаах. Хайысхата элбэх. Хайыкка Хас да хайысханнан үтүө сарда сүбүдэ көмүлүөк компания быйыл тэриллибиппит оттон сүүрбэ сыла буолбутун бэлиэтиибит. Бу хэтинньига уонна күн бүгүн биһиги түөрт хайысханан үлэлии олоробут. Ол курдук бастаан 2005 сылга бу фарфортан саҕалаабыт эбит буоллахпытына, күн бүгүн бу курдук иһити хомуоһу оҥорон таһаарабыт. Онтон кэнники үс сыл үс сылга дьэ бу олохтоох туойу уһааран бэйэбит туойбутуттан керамистары бэлэмнээммит бу курдук былыргы иһити тилиннэриигэ үлэлии олоробут. Уонна бу Аар Алтан диэн киэргэл симэх өттүтүгэр уонна бу таҥас-сап сахалыы моһуоннаах дизайнерскай таҥаска эмиэ киирсэн үлэлии олоробут. Онуоха биһиги дизайнердарбыт Арылы Хандар уонна Андрей Зыков ойууларынан, кинилэр дизайннарынан бу көмүлүөк хампаанньа саҥа хайысхалар ылан сайда турар. Онто дьэ бу тэрээһиммитигэр киириэххэ көмүлүөк тула бииргэ этинньэ тус күнүгэр Харгалаа утра култуура киинигэр диэн режиссер Изабелла Егорова тэрээһин холбура мээнэ көннөрү кэнсиэр буолбакка мэһэн аабар ис хоһоонноох да туспа эбэтэр хайдах буоларый хайдах тыыннаах Оттон хайдах даҕаны мээнэ концерт буолбат буолар буоллаа дии. Биһиэхэ 11 чаастан дьаармарка хааланар. Тотто бу Саха сирин олохтоохторун, ыалдьыттарын, Дьокуускай куорат ытык мааны ыалдьыттарын барыларын сарсыарда 11 чаастан Сэргэлээх уоттарын культурнай киинин олох аанын тилэччи арыйаммыт, ыалдьыттарбытын күтэр буолахпыт. Киэһэ 6 чаастан биһиэхэ сүрдээх интэриэһинэй, сүрдээх дириҥ суолталаах кэнсиэр буолар, көстүү буолар. Онно туох диэн буолар? Дьэ бу көмөлө компания, торгово-промышленная компания диэн. Сүрбэ сыл устата туохтан саҕалаан үлэлээбиттэрин, онно ханнык түмүккэ кэлбиттэрин. Түҥ былыргы олохтон биһи аныгы тэтимҥэ тиийэхпит. Наан курдук это бу биһиэтинэ остуоруйа буолар күстээх интириэһинэй дьүһүйүттэн хаҕыламмыт биһи олох шоу көрдөрүөхпүт. Онно биһиэхэ саамай бастыҥ мааныттан мааны артыыстарбыт, үҥкүү ансамбллара, кыл саха этническай музыка ансамбла кынатын просто кэлин киэргэтиэхтэрэ оннуттан бу көмүлүк компания дириҥ суолталаах философиятын арыйыахтара оннук курдук интэриэһинэй буолар. Наһаа үчүгэй сахалыы тыын уһукта түһэргэ дьоҥҥо-сэргэҕэ. Биһиги отор арый бу маннык тэрээһиннэри ыытарга опытырдыбыт диэххэ наада. Ол курдук Ньукуолун курдук туох күнү сайыны көрсүү күнүн бу түөрт сыл ынараа өттүгэр бэлиэтээммит фестиваллары оҥорон саҕалаабыппыт. Онуоха бу олохтоох оҥорон таһаарааччыны өйөөн, кинилэргэ кыах биэрэн бу сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы буолар тэрээһиҥҥэ быыстапка дьаарбаҥкалаан көрдөрөн, онтукабытын өссө киэһэтин сиэдэрэй киэһэни бу культураны кытта сибээстээн көрдөрөммүт саҕалаабыппыт. Быйылгы бүлүйдээх ылбытыгар бу улахан ааттаах-суоллаах дьон уонна бу биһиги бастыҥ режиссербут Изабелла Егорова сөбүлэһэн наһаа үчүгэй бу дьүһүйүүнү оҥороору сылдьаллар. Интэриэһинэй буолуо биһиги оттон хаһан даҕаны улахан итинник режиссердары ыҥырбат этибит, бэйэбит күүспүтүнэн оҥорор этибит. Онтон бу күн дьэ кырдьык иһити тилиннэрии, күөсчүттэри, былыргы күөсчүттэри көрдөрөн уонна бу хүрбэ биирис үйэҕэ биһиги иһити хайдах тилиннэрэн кэлбиппитин уонна ону күннээҕи олохпутугар хайдах туһанаммыт илдьэ сылдьарбытын көрдөрөбүт буоллахпыт дии. Бу духовнай уонна материальнай культурабыт биир бастакы көрүҥэ буолар уонна киһи олорорун тухары аһыырын быһыытынан иһити кытта күннэтэ алтыһарын быһыытынан биһиги бу бу материальнай саха культуратыгар дьону күннэтэ угуйабыт диэн оттон ол санаа биһиэхэ күүһү сэниэни инники хайдыыга эрэли үөскэтэр буоллаҕа дии уонна биһигини кытта хүрбэ сыл тухары үрдэ үчүгэй бастыҥ эстрада артыыстара эрэ буолбакка бу кырдьык ааттаах-суоллаах этническэй хабааннаах дьоммут бу биһигини кытары алтыһан бу холобура Анна Томская курдук кыл саха ансаамбыл тэҥҥэ бииргэ сылдьан бу иһит музыкатын оҥорон эмиэ холобура бу биһитини өйөөн кэллэ диэххэ наада уонна холобура кырыымпабыт музыкабыт эмиэ көмүлүөк курдук формалаах буолан кини бу сахалыы тугу таһаарар эбит дии. Онон Дорҕоону. Дорҕоону. Аха. Онон бу иһити оҥорор компания эрэ диэн буолбакка, төрүт культураны сөргүтэ сылдьар компания уонна бу сахабыт культуратын илдьэ сылдьар дьоммут тэҥҥэ бииргэ алтыһаммыт үчүгэй киэһэни бэлэхтиэх. Сөп, дьэ күндү ыалдьыттарбытыгар махтанабыт уонна наһаа үчүгэй бу урукку төрүт үгэһи сөргүтэн биһиги сахабыт диэн ааты ааттаан бу аар-саарга тутан кэллэххит дии. Уоннаттан бренд сахалыы бренд быһыытынан билигин кырдьыктаҕына бу симэх буоллун, таҥас, аска-үөлгэ туттар малбытыгар, күннээҕи олохпутугар биһи барытын ситимнээн тутта сылдьабыт. Дьэ, онон дьэ көмүлүөктэргэ эҕэрдэ буолуохтун уонна сэтинньи отутус күнүгэр Сэргэлээх уоттары култуура киинигэр биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Оннук. Кэбээйитээҕи кыраайы үөрэтэр түмэл сылга түөрт тыһыынчаттан тахса ыалдьыкка Кэбээйи улууһун историятын, олоҕун-дьаһаҕын кэпсиир. Кэбээйи улууһа балыктааһыны, бултааһыны сүрүн дьарык оҥостор. Онон дьэ биир идэлээхтэрбит түмэл үлэһиттэрин кытта көрсөн кэпсэттилэр. Бу түһастарда Кэбээйи түмэлин көрүөххэ. Кэбээйитээҕи кыраайы үөрэтэр түмэлгэ улуус историята бүттүүнэ хараллан сытар. Ыраах 1958 сыллаахха оччолорго оскуола дириэктэрэ Михаил Спиридонович Иванов Багдарыын Сүлбэ музей тэрийэр туһунан бирикээс таһаарбыта. Онно олоҕуран история учуутала Петр Денисович Степанов үөрэнээччилэргэ «Юный историк» диэн история, этнография куруһуогун тэрийэн үлэлэппитэ. Ол иитинэн, Кэбээйи олохтоохторуттан оҕолор фольклор матырыйаалларын, былыргы малы-салы хомуйан саҕалаабыттара. Самай сэдэх экспонаттарбыт диэн манна былыр Терехов Андрей Филиппович Күкүр Уус диэн уус киһи олорор. Кини араас материалынан барытынан уһанара. Ол туох оҥоһуктара бааллар ити кэргэнигэр бэлэхтээбит бөҕөҕө. Уонна туох хамыйаҕа баар үрүҥ көмүс, ону таһынан туох чаанньыга баар. Ону кини ыччаттара, сиэннэрэ бу биһиэхэ аҕыйах сыллааҕыта суруйан эһэлэрин оҥоһуктарын бэлэхтээбиттэрин биһиэхэ музейбытыгар онтон биир саамай киэн туттар тохторбут буолан тураллар экспонаттарбыт. Өссө биир сэдэх экспонатынан буойун суруйааччы Тимофей Сметанин харандааһынан уруһуйдаабыт автопортрета хараллан сытарын түмэл үлэһиттэрэ киэн тутта кэпсииллэр. 1995 сыллаахтан ыла түмэл кэҥээн, билигин аҕыс араас тиэмэлээх саалаларынан 200 кэриҥэ экспонаттаах бүтүн улуус статустаах муһуой буолан үлэлии турар. Түмэл киирии саалатыгар баар таксидермист Степан Эверстов оҥоһуктарын кэлбит эрэ ыалдьыт сэргии сэҥээрэ көрөр. 1999 сыллаахтан түмэлгэ худуоһунньук-реставратор быһыытынан үлэлиир Степан Эверстов кыраҕы хараҕынан хас биирдии кыыл, көтөр майгытын үүт-маас түһэрэн оҥорор. Кыыллааҕар көтөрдөөҕөр атын да балыктардааҕар собону оҥоруу ордук ыарахаттардаах эбит диэн бэлиэтиир. Хатырга уустук уонна аамал бу лапчааннара хаамай. Ону де салбааҥҥа кыра кумаҕа тутан баран булавканнан били отчествотын диэн хаттын диэн. Онто кэлин турдаам диэн. Чап-чараас олох. Үтүрүөчүр. Бартын ылгаан, ыраастаан сууйан, били хайытын иинэҕэ бартын ороон. Оны били туска хайаабыт ууну сүрдүк били бортулуобатын диэн. Уонна полистиролунан туоҥурда форма. Оны атахха, тимир атахха турар эбит. Оччотооҕуга түмэл дириэктэрин салалтатынан айылҕаҕа булка-алка сылдьарын сөбүлүүр Степан Эверстов саҥа хайысхаҕа аан бастакы оҥоһуга билигин биир бастыҥ экспонат буолан турар. Таксидермист саамай сүрүнэ тулуурдаах уонна дьулуурдаах буолара ирдэнэр. Итиэннэ хас биирдии кыыл-сүөл хамсаныытын нөҥүө кини майгытын табан көрдөрүөхтээх диэн санаатын үллэстэр. Тугу эрэ булду тырта тыыта турар, тугу эрэ сии турар, дьону курдук. Арыы били естественный курдук. Мээнэ били мас курдук чолойон олорбот гына. Кып-кыра да хапсыны биэрдэххинэ уже удалетер. Сразу олох Оо, эбэм кыта биэрдэ. Дьэ оҥорор эбиппин музей бар диэн санаа араас киирэр буоллааччы. Кэбээйитээҕи кыраайы үөрэтэр түмэл сэдэх интэриэһинэй экспонаттара күнтэн күн хаҥаан, киэҥ араҥаҕа Кэбээйи улууһун уруккутун дьэҥкэтик арыйан история кэрэһиттэрэ буолан сэһэргии тураллар. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов Саҥа күн Кэбээйи, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит Авраам Линкольн, Галилео Галилей, Петр Первый, Хомус Уйбаан бу барыта хомус эйгэтин тарҕаныытыгар үгүс кылааттарын киллэрбит дьон албан ааттара буолар. Онуоха аан дойду үрдүнэн былыр-былыргыттан киэҥник тарҕаммыт инструмент Саха сиригэр ордук болҕомтоҕо ылыллан күн бүгүнүгэр диэри өрө тутулла сылдьар. Онон дьэ хомус күнүн көрсө билигин бу кэлэр сюжеты болҕойуохха. 2011 сылтан бэттэх Саха Өрөспүүбүлүкэтин Бэрэсидьиэнэ Егор Борисов ыйааҕынан сэтинньи отутус күнүгэр Хомус күнүн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтиибит. Өбүгэттэн кэлбит сүдү инструмеммытын киэҥ эйгэҕэ таһаарарга, дьон-сэргэ хараҕын далыгар үрдүк таһымҥа тутарга оччоттон баччаҕа диэри үгүс хамсааһыннары көрбүппүт. Холобур курдук ыллахха, 14 сыл анараа өттүгэр Дьокуускайга 1344 киһилээх ансаамбыл туран сэттэ мүнүүтэлээх хомуска дьүһүйүүнү көрдөрөн Гиннес рекорда олохтонон турар. Хомус лыҥкыр тыаһа, ураты аптаах дорҕооно түҥ былыргыбытын туоһута диэтэхпитинэ бука омуннааһын буолбата буолуо. Өссө уон сэттис үйэттэн саҕалаан Худяков, Линденау курдук чулуу чинчийээччилэр үлэлэригэр үгүстүк суруллубута элбэҕи этэр. Онон холобура бу саха норуотугар бу өртөн ыла баар үнстрүмүөн буолар уонна бу дэлэҕэ даҕаны Алексей Алексеевич Кулаковскай бу анаан хомус хоһоонун анаабатах буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ кини бу хоһоону мин толкуйдуурбар үйэ кэрдиис кэмин анараа өттүгэр өссө таба көрөн кэлин бу кэнэҕэски өттүгэр хомус музыката аан дойду тылынан омук тылынан саҥарыаҕа уонна оттон бу манна биһиги бары сомоҕолоһуохпут диэн этиэппитэ үрдээх интэриэһинэй. Бу маннык аан дойду норуоттарын хомустаах норуоттара уопсайа бу 200 бионча норуот баара биллэр. Онон холобура биһиги билигин бу улахан тэрээһиннэрбитигэр хомус музыкатын нөҥүө атын норуот бу культуратын кытары ыкса билсиһэрбитигэр уонна доҕордоһорбутугар ити үрдээх улахан туһалаах. Аан дойдуга соҕотох судаарыстыбаннай таһымнаах хомус түмэлэ Саха сирин тэбэр сүрэҕэр 35 сылын тэтимнээхтик үлэлиир. Күн бүгүн бу дьиэҕэ түөрт саалынан 9 тыһыынчаттан тахса музейнай матырыйааллар, 57 араас омук 2 тыһыынча кэриҥэ ахсааннаах хомустара хараллан тураллар. Үс саалынан бу холобура биһи саха саалатыгар сылдьабыт. Иккис саалга Азия уонна Европа хомустара. Үһүс саалга дьэ биһиэхэ специально Федерик Фредерик Крейн бэлэхтээбит коллекциятын туруорабыт. Биһиэхэ 500 кэриҥэ хомуһу бэлэхтээтэҕэ дии кини. 2009 сыллаахха ол онно бу заалабытын анаан турабыт. Уонна төрдүс саалаҕа эмиэ биһиги музейбыт историятын дьоҥҥо көрдүннэр, иһиттиннэр диэммит ону туруорабыт. Араас дьүһүннээх, кээмэйдээх, матырыйааллаах хомустары үксүн баҕа өттүнэн олохтоох нэһилиэнньэ туттарар эбит. Сорох ардыгар алҕаска буланнар, эбэтэр хаан аймахха үйэлэрин уордаан илдьэ сылдьан баран. Түмэл сүрүн пуондатыгар сылга отучча кэриҥэ сабыс-саҥа экспонаттар киирэ тураллар. Онуоха, Вера Васильевна, бу биһиги иннибитигэр саамай бүтэһик коллекцияҕыт турар дии? Иннигитигэр баһаалыста бу көрүөхайыҥ. Үрүҥ көмүстэн окутуллубут биһилэх ыллыыр хомустары көрөбүт бу. Александр Манжурьев оҥорбут хомустара олоҥхоҕо олоҕуран бу маннык хомустаах малая скульптура диэн ааттанар предметтэри биһиги музейбытыгар туттарбыта. Икки, бу уникальный предметтэр буолаллар. Де бу хомус биһилэхтэри биһиги бүгүн түгэнинэн туһанан кэтэн көрүөхайын. Хайдах көстөр эбитий, дьоҥҥо эргэҕэ көрдөрүөхайын. Тэн ити биирин кэт, мин маны кэтэбин. Бу хомустар, биһилэх хомустар ааттара эйиэнэ бөҕө саҕа соргулаах Бөтүҥ Боотур диэн. Оттон мин хомуһум Улуу Хоро кыыһа Кубалдьыйа Куо диэн. Дьэ бу маннык хомустары кэтэллэр хомусчуттар бу. Уонна маннык тутан туран оонньууллар. Кырдьык көстүүтэ даҕаны хайдах эрэ наһаа үчүгэй эбит уонна олох хас биирдии туга ойуута барыта симэммитти. Симэммит сүрдээх. Бу маннык өйдөөн көрдөххө бу бүтүннүүтэ бар көрүҥүрүн бу октор бааллар. Окторун уктан иһэр, кутуруга баар, деталларын көрдөххүт. Аха, оҕус ити өссө маннык туохтаах томторуктаах. Аха. Онотон кыратыкта булар хэрэнэн маннык тыһата көрүөххэ. Инник оонньуугун тутан оонньууллар диэн холобура. Маннык гынан тыһаталлар эбит. Саханы саха дэппит сүдү баайбыт балысхан сайдыылаах үйэҕэ кэми кытта тэҥҥэ суолтатын сүтэрбэтэҕэр, төттөрүтүн болҕомто киинигэр килбиэннээхтик сылдьарыгар үгүс дьон сырата, үлэтэ төһүү күүс буолбута. Иван Алексеев Хомус Уйбаан, Альбина Дегтярева, Александр Чахов, Иван Захаров, Иннокентий Готовцев уонна да атыттар ааттарын дорҕоонноохтук ааттыыр, ытык күҥҥэ уруйдуур-айхаллыыр тоҕоостоох. Кырдьык, хомус сахалар былыргыбыт, билиҥҥибит уонна сырдык инникибит буоллаҕа. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Арсия дьоруойдарын ийэлэригэр сүгүрүйэн диэн стенда турда бу туһунан сиһилии биһиэхэ кэпсии кэллэ. Россия ийэлэрэ уопсастыбаннай хамсааһын Хака Хэрнээҕи халаатын бэрэссэдээтэлэ Прасковья Борисова. Үтүө сардан. Үтүө сарсыарданан. Прасковья Петровна үтүө сарданан. Сырдык, бэлиэ күнү көрсө ийэлэргэ сүгүрүйэн диэн бу суолталаах, дириҥ суолталаах истиэндэ турда. Аха, бу туһунан дьэ кэпсиэххэ бастаан оттон туохтан төрүөттэнэн дьэ саҕыллан бу маннык туруоруохха диэн кимнээх туруорсан туран дьэ арыллан эрэрий? Россия ийэлэрин общественнай хамсааһын устаабар суруллан турар. Биһиги бу ийэлэр общественнай статуһун үрдэтиигэ, кини социальнай ролун бөҕөргөтүүгэ уонна көрдөрүүгэ үлэлэһиэхтээхпит. Ол сылтан биһиги бу биһиги Саха сирин салаата общественнай проектаахпыт. Ытык ийэлэр өлбөтүйбэт мааны ааттарын үйэтитии диэн. Ити общественный проекпыт үс этабынан бу олоххо киирдэ. Бастакы этаппыт Кыайыы 75 сылыгар ананан биһиги туох ийэлэрбит улуу Аҕа дойду сэриитигэр хастыы даҕаны уол оҕону сэриигэ ыытан толук уурбут кинилэр сырдык ааттарын үөрэтэн, көрдөөн буламмыт 1151 ийэ аатын булбуппут. Уонна онно үлэтитии үлэни ыытан иһэбит. Иккис этаппыт была бу Кыайыы аҕыс сылыгар ананан бар кэллибит. Маай ыам ыйыгар түмүктээбиппит. Онно бу 11 улуус кыттыыны ыланнар биһиги Россияларын улуустааҕы филиалабыт председателлэрэ, Россиялэрэ, краеведтар, библиотека үлэһиттэрэ сүрдээх улахан үлэни ыытаммыт 2299 ытык мааны эмиэ ааты буламмыт Кыайыы күнүгэр параакка 200-тэн тахха портрет ийэлэр портреттарын тутан туспа колоннанан ити бессмертный полк иһинэн хаампыппыт. Үһүс этапы палладия бу быйыл бу анал военнай операция кыттыылаахтара биһиэхэ Саха сиригэр 12 геройу биэрдилэр диэххэ дуу аһа 12 геройданныбыт. Кинилэр ийэлэрин эмиэ үйэтитиигэ үлэ барда. Онно аналынан бу стенда оҥоһуллан 12 герой ийэлэрин тустарынан информацияны хомуйдубут. Хаартыскаҕа хаартыскалаатыбыт. Аттыгар кинилэр оҕолоро, уолаттара, геройдар эмиэ бааллар. Уонна ити стенда бүгүн үөрүүлээх маннык торжественнай быһыыга-майгыга тэрээһиннээх быһыыга-майгыга Курашова 24 биһиги экспозиционнай заллаахпыт. Саха ийэлэрин албан аата диэн туох зал заллаахпыт. Ол онно аһыллыыта буолуоҕа. Онно биһиэхэ кыттыыны ылыахтара бу герой Россия геройа Петров Алексей Рафаилович кэлиэ. Уонна бу биһиги геройбут ийэтэ Макси, Максимов Владимир ийэтэ Варвара Николаевна кыттыыны ылыаҕа. Уонна биһи итиннэ атын бэйэбит геройдарбыт кэргэттэрэ, аҕалара, аймахтара кэлэн кыттыныылаары тураллар общественниктар уоннатан бу орган былаас органнарын представителлэрэ биһиги оттон бу стендаттан биһиэхэ сүрдээх улахан суолталаах буолуу оҕону эдэр чыты бу именно дойдуга бэриниилээх буолууну патриотическай тыыҥҥа иитиигэ уоннатан ийэ оруолун өссө биирдэ үрдэтиигэ бу стенда улахан оруоллаах буолуо диэн сабаҕалаабаппын. Ото бу хаартыскалары сүүмэрдээн талыыга буоллун, тексигэр буоллун, улахан редакция үлэтэ эмиэ барар буоллаҕа итини. Иннеттэн иннэ барытыгар биһиги бу олохтоох улуустааҕы филиалларбыт үлэлэстилэр информацияны булууга, хаартыскалары булууга, оннотон хомойуох иһин бу 12 геройтан алтата алта ийэбит билигин биһибээбит кэпсиир суохтар эбитэ. Тэ эрдэ өлбүттэр эбит, уоннатон сорохтор бу ыалдьан, билигин бу алта киһиттэн хаалбытынаах ийэлэртэн эмиэ элбэх ийэттэн ыалдьар эбит, уонна үс ийэ республика тас өттүгэр бааллар. Олин кыайан кэлбэттэр, бу биһиги үлээх туохпутугар так биһи кинилэр информациятын, кинилэри кытта сибээскэ телепиэннэн оҕолорун кытта баарбыт, ол иһин кинилэртэн туох информацияны ылбыппыт. Стенде ханна турдай, ханна көрүөххэ сөбүй? Стенде болааны Курашова 24 602 аудитория диэн онно биһиги бу саха сирин ийэлэрин албан аата диэн туохтаахпыт музей музей курдук диэн баар кыра ол онно турурдубут. Бүгүн арыллыыта буолар. Бүгүн арыллыыта буолар. Хастан? Үс чаастан оннотонно бу биһиги ыҥырылаах ыдьыктабы бичи ааттаабытын буну бары кэлиэхтээхтэр кэлээри тураллар. Онон дьон да бэлэмнэ сылдьабыт эмиэ. Прасковья Петровна, уонна билиҥҥи кэмҥэ иилэргэ баҕа санаан кылгастык. Мин бу Россия общественнай хамсааһыны Саха сиринээ салаатын аатыттан ийэлэри кэлэр турар бу ийэлэр күннэринэн Россия ийэлэрин күннэринэн эҕэрдэлиибин. Бу сүрдээх саамай ийэ оруола диэн биһи олохпутугар сүрдээх улахан уонна биһиги ийэ баар буолан олох салҕанан бара турар ол миссиятын биһиги бу ийэлэр достойно сүгэ сылдьабыт, илдьэ сылдьабыт. Онно мин улахан ситиһиини, улахан үчүгэй доруобуйаны баҕарабын. Прасковья Петровнаҕа махтанабыт. Чэгиэн туругу көрсүөххэ диэри. Спасибо, махтал. Үөрэ-көтө уһуктабыт. Билигин ким үлэтигэр тахсан эрэр эһиэхэ ситиһиилээх астык күнү баҕарабыт. Барыта кэрэ буолуоҕа. Оннук барда табылыннын, холкутук күҥҥүтүн саҕалааҥ, чэбдик чэппиэр, оннуттан нэдиэлэбит этэҥҥэ түмүктэнэн эрэр барыта санаа хоту буолуохтун. Отоһу бу чааска биһиги оонньуубут түмүгүн биллэриэхпит, кыайыылаахпытын кытары хайаан даҕаны сибээстэһиэхпит. Сүрдээх элбэх хоруй киирбит. Мандар Уус диэбиттэр, ким диэбиттэрий? Иннокентий Макаров диэбиттэр. Эрээриттэн хөптөөх хоруйбут өссө суох. Ыйытыыбыт маннык этэ. Көмүлүөк компания бастакы амбассадора кимий? Эр дьонтон. Көмүлүөк компания бастакы амбассадора кимий? Эр дьонтон. Хоруйдаргытын бу көстөр нүөмэргэ ыытыҥ, онтон кыайыылаах сүдэ дьоҕус иһити бэлэх тутуоҕа. Саҥа күнү өссө даҕаны биһигинниин көрсүҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт уонна ыксаабакка, холкутук, барыта санаа хоту бу күн табылларыгар баҕарабыт. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 32, илин эҥэр 30, соҕуруу улуустарга 23, Бүлүү бөлөх улуустарга 39, Өлүөнэ алын тардыытынан 32, Арҕаа улуустарга 34, Халыман-Дигир улуустарга 36, Дьааҥыга 44, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 38 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар арҕааттан секүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 32 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускайга. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин туох сонуннаах олороруй биһиги республикабит сонуннары көрүөххэ. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө астарданна. Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар норуот депутаттара республика судаарыстыбаннай бюджетын туһунан сокуон барылын икки сааҕыга ылыннылар. Ил Дархан Айсен Николай бэлиэтээбитинэн, докумуон уустук услуобуйаҕа оҥоһуллубутун үрдүнэн парламент уонна бырабыыталыстыба чилиэннэрэ үбү сөптөөхтүк тыырыыга киэҥ далааһыннаах үлэни ыыттылар. Ол курдук 2026 сылга бюджет сүрүн көрдөрүүтэ уопсай ороскуот 349 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр. Бу үп аҥарын кэриэтэ биллэн турар доруобуйа харыстабылыгар, үөрэхтээһиҥҥэ уонна социальнай көмүскэлгэ ананар. Мин бу социальнай сфераны салайар киһи буоларым быһыытынан этиэм этэ. Биһиги Сахабыт сирин бюджета эһиилгигэ бэйэтин социальнай этэргэ дылы туох баар эбэһээтилистибэлэрин хаалларда диэххэ наада. Итиннэ киирэр биһиги бу аҕам саастаах дьоннорбутугар төлүүр социальнай төлөбүрдэрбит индексациялара биһиги эдэр элбэх оҕолоох ыалларбытыгар өйөбүл миэрэлэрэ. Онуттан доруобуйа харыстабыла, социальнай харалта, үлэлээх буолуу ити курдук сүрүн социальнай хайысхалар бэйэлэрин сөптөөх үбүлээһиннэрин ыллылар диэххэ наада. Киин куоракка алтыс төгүлүн ыытыллар тирэхтээх сайдыы хотугу пуорума саҕаланна. Пуорум чэрчитинэн кыттыылаахтар регионнааҕы сыһыаны тупсарыыга былаас уонна бизнес биир күүһүнэн климат уларыйыытын таба туһанарга боппуруостары көрдүлэр. Маны таһынан промышленнай уонна энергетическай компаниялар үлэлэрин Саха сиригэр углероднай сайдыы төһө көдьүүстээҕин дьүүллэстилэр. Итиэннэ экологическай уматыкка көһүү, климат уларыйыытыгар күөх тыалары харыстааһын, чөлүгэр түһэрии уонна ойуур баһаарын бохсууга сүрүн болҕомтону уурдулар. Буойун Центр Россия территориятыгар бу сылга үлэлээбитэ үһүс сыла. Бу киин салаата билигин 21 эрэгийиэҥҥэ арыллан үлэлии турар. Онтон Саха сиригэр киин салаата 2024 сыл муус устарыгар арыллыбыта. Киин инструктордара анал байыаннай дьайыы опыттаах байыастар буолаллар. Кинилэр ыччаты кытары ыкса үлэлииллэр. Буойун Саха сиринээҕи салаата Боотур киини кытта холбоһук үлэлиир. Инструктордар тактическай медицинэҕэ уонна инженернэй физическэй бэлэмнээһиҥҥэ үөрэтэллэр. Линии, да? Тактическай медицинаны билбэккэ эрэ это самопомощь, взаимопомощь диэн хэп. Бэйэни быыһана хатаан түргэнник быыһанарга, атын киһини түргэнник суһаллык быыһыырга үөрэммэккэ эрэ антах һэрии хонуутугар киирэр вообще туһата суох диэххэ Түргэнник хааннарын тохтоторго, атын даҕаны эчэйиилэри бааһырбыт байыастары хатаан суһаллык эвакуациялыырга, ол иннинэ биллэн турар, хааннарын тохтоторго, тыын киллэрэргэ пневмоторакс игин араас көрүҥнэригэр барытыгар кинилэр бэлэм буолаллар манна. Чурапчытааҕы спорт уонна култуура институтун эдэр учуонайдарга, магистральнайга, устудьуоннарга анаан 12 төгүлүн научнай-практическай кэмпириэнсийэни таһаарыылаахтык тэрийэр. Ол курдук, эдэр көлүөнэ специалистери наука эйгэтигэр сыһыарар, уопуттарын киэҥ араҥаҕа тарҕатар сыаллаах «Современные проблемы физической культуры, спорта и молодежи» диэн региональнай таһымнаах кэмпириэнсийэ киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Быйыл манна 149 научнай үлэ көрүллэн, спорт үгүс көрүҥнэригэр саҥа хайысхалар тобулуннулар, доруобуйа эт-сиин чэбдигиргиитигэр ураты этиилэр киирдилэр. Конференцияны сыллата ыытабыт уонна оттон хамантан таххыбыт учуонайдар элбэхтэр. Ол курдук бу Чурапчыта физкультурный институкка үс доктор, 19 кандидат бэлэмнэннэ. Бу иккитинчи сыллаахтан хаалаан бэлэмнэнэллэр. Онон дьэ бурдук халгыы ыытыахпыт. Сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит уһуктабыт, үөрэбит көтөбүт, һэрэккэлиибит, ылаас ууйумахтыыбыт, ол кэнтэн үлэбитигэр барабыт, өрөспүүбүлүкэбит сайдарын туһугар үлэлиибит Ньургиана. Оннук. Ото сөптөөх хоруй кэлэ илик, Николай Матаннанов та диэбиттэр, Байбал Хаменов диэбиттэр. Николай Дьяконов, Арылы Сандар диэбиттэр. Лазарев Тустук, Ил Дархан Айсен Николаев диэбиттэр. Оларын ото сөптөөх эппиэт биһиэхэ кэлэ илик. Кытаатын күн доҕоттор. Оттон биһиги Саха университетыгар дуобат өрө тутуллар ректор кубога диэн комплекснай спартакиада чэрчитинэн Владимир Поликарпович Барахсанов кэриһигэр анаммыт күрэхтэһиигэ институттар, факультеттар 14 хамаандалара икки бөлөх харахсан оонньоотулар ону көрүөххэ. Саха университетигэр дуобат өрө тутуллар ректор кубога комплекснай спартакиада чэрчитинэн Владимир Поликарпович Барахсанов кэриэһигэр анаммыт күрэхтэһиигэ институттар, факультеттар 14 хамаандалара икки бөлөх харахсан оонньоотулар. Радиофизик идэлээх Владимир Поликарпович Барахсанов олоҕун айар үлэтин дуобакка анаабыта, университет электроникаҕа инженеринэн үлэлиир сылларыгар университет дуобакка сүүмэрдэммит хамаандатыгар Тренердээбитэ тэрийэр дьоҕура арыллыбыта. Ректор кубогын дуобакка күрэхтэһиитин үөрүүлээхтик аһыллыытыгар спартакиада кыттыылаахтарыгар эҕэрдэ тыллар дуораһыйдылар. Владимир Поликарпович Барахсановы үтүө тылларынан ахтан-санаан ылыы буолла. Хакайрер ааммастан го диэни киллэрбитэ. Ол го былааны билигин Дети Азии программатыгар баар. Онон эмиэ Хакайрин история киирэн турар. Уонна кини дуобакка табаҕар туох оҕус Хэбиэскэ уһуйуска бастакы учуонай. Кини манна көмүскээтин гынна кини бу үлэтин диссертациятын сразу түөрт хонугуна Израильга тиийбитэ диэн биһиэхэ сведениетен турар. Уонна кэлин ким даҕаны маннык дуобакка учуонай буолбатын мин истэ иликпин. Онон бу кылгас олоҕор именно дуобата хайдыытыгар эмиэ улахан бэйэтэ өҥөлөөх киһи. И каким упорным трудом он открыл, создал вот эту шахматный клуб, мне это понятно тогда. Полторы года он бегал, обегал по всем инстанциям. За все эти период работы в качестве преподавателя, тренера он очень много сделал. Отметил вот Михаил Егорович именно те моменты, которые были переломными тогда. Мы сейчас гордимся, что наши есть много гроссмейстеров, тренеры какие-то такие, но в организационном плане все это знаю, каким трудом это было достигнуто. Владимир Поликарпович оҕолоро сиэннэрэ спордунан дьарыктаналларыгар, айылҕаҕа чугас буолалларыгар, төрөөбүт сахаларын тылынан саҥаралларыгар улахан болҕомтотун уурбута. Аҕабыт эһээбит Владимир Поликарпович оҕолорбутун кыра эрдэҕиттэн дьарыктыыр этэ. Уолбун ити икки сааһыттан гобадукка үөрэппитэ. Уолум эмиэ олох спортка сыһыаннаах, эһээтэ оттон кытта күн аайы кэлэннэр манна өрөбүл аайы кэлэн дьарыктаналлар. Юность стадиоҥҥа этилэр. Сүүрэн, көтөн, бу дуобакка ген студеннары кытта күрэхтэһии бөҕө күрэхтэспит оҕо буолар уолум. Барыта сиэннээҕий? Барыта түөрт сиэннээх. Бары төрдүөн дуобаттыыллар, саха тылын өрө тутар этэ аҕабыт. Ол иһин бары сахалыы төрөөбүт тылбытынан олох үчүгэйдик хаҥараллар. Ол иһин ити математиканы игин олус сэргиир этэ. Ол иһин бары математика өттүнэн улгулу билин үөрэнэллэр оҕолор. Дьарыктаан, дуомакка буолбакка спорт күнүнэр барытынар сүүрүүгэ диэн, дуомакка диэн, атах оонньуута диэн, мээчиккэ диэн, уопсай туох буолар физкультурник буолла диэн уопсай туохпа хайысхана барытынан хайыыр этэ, дьарыктыыр этэ. Хасса да туран сүүрдээн, ол кэннэ думаттатан, тоол туга после физкультура биһиэхэ олохпутугар элбэҕи биэрэр, дисциплинированный буоларга, элбэҕи кыайарга, ситиһэргэ. Аҕабыт хас буолла сразу туохха таһаарар этэ. Айылҕа бастаан салгын сиэтэ, алаадьы уура семяны барытын сиэттэрин, оҕолорун мунньан онтон буллаана булка-алка хаатаай иттэ иттэҕэй дьонно таһырдьа таххан хоноон айаан айылҕан алтаан Эһээм эппитэ дуомакка оонньуу сырыттаххына математиканы билэр буолаанна мин математикаҕа олимпиада иккис миэстэ буолбутум. Хамаандалар түөртүү дуоскаларынан оонньоотулар, күүстээх дуобатчыттар бааллар. Аан дойду чемпионкалара гроссмейстер Тунара Федорова үп-экономика институтуттан, спорт маастара Аина Протопопова информатика, математика институттарын чиэһин көмүскээтилэр. Түмүккэ бастакы бөлөххө инженерно-техническэй институт, иккис бөлөххө тас дойдулар филологияларын институтун хамаандалара кыайыылары ситистилэр. Кыайыылаахтар уонна бириистээх миэстэлэргэ тиктибиттэр өйдөбүнньүк кубоктарынан, мэтээллэринэн, дипломнарынан Барахсановтар дьиэ кэргэн туруорбут сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Гааһынан хааччыйыы уонна вентиляция кафедратын доцена Виктор Наумович Иванов анал бирииһи ылан үөрдэ-көттө. Бары наһаа үчүгэйдик оонньоотубут уонна хамаанда дьиэһин үчүгэйдик көмүскээтибит. Отто хаамай үчүгэй диэн бу мин табаарыһым аатын түһэн биэрбэтибит диэн мин киэн туттан турабын. Геология разведкалыыр факультета, математика информатика института иккис-үһүс миэстэлэннилэр. Велена Кычкина, Валентина Ролосов, Айына Протопопова, Саргылана Таласова, Андрей Афанасьев, Тунаара Федорова бэйэлэрин дуоскаларыгар бастаатылар. Саха сиригэр дуобат сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит Владимир Поликарпович Барахсанов турнира үтүө үгэскэ кубулуйан сыллата ыытыллыаҕа. Дьэрэм хоруйдар киирэллэр, Никентий Тарбахов диэбиттэр, Саарын диэн наһаа элбэх киһи этэллэр, Айаал Аммосов диэбиттэр, ол буолбатах. Чэпчэтии күнү доҕоттор. Тан-тара тан-тан-тан-тан-тан. Боотурутааҕыта айар киһитэ буолбута. Дьэ, ыытын кытаатын нүөмэргэ ити көстөр экраҥҥа, онон дьэ кыайыылаах. Бу кыайыылаахпыт бирииһэ бу турар. Дьэ, кимиэхэ тиксэр эбитий хоруйдаргытын күүтэбит. Онто кыайыылаахпытыгар эрийиэхпит, телефоҥҥутун чугас тутун, ылаарыҥ. Үрдэл 2025 бириэмийэҕэ киирдилэр. Хараҥа уулуссалартан иһиллэр куолаһым Тулуйа түс, братан, туора бырах бытыылкаҕын Буурҕа быыһынан устан иһэр хараабылыҥ Иннин хоту баран ис булуоҕуҥ кытылгын Үрдэл Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит Былатын Ойунскай аатынан Саха судаарыстыбаннай театра бу соторутааҕыта дьэ Волга куораттарынан айаннаан кэллэ. Онон биһиги бу айан сырыы туһунан ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэҕиҥ. Саха театрын дириэктэрэ Петр Макаров үтүө сырданан уонна Российскай Федерация үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Петр Баснаев үтүө сырда. Үтүө сырда. Отон. Биир бастыҥ театрбыт Саха театрыттан биһиги олох соннаргытын истэммит, олус үөрэбит. Билет таҕан элбэхтэ биһиги онньотооччубут көрөөччүлэрбитигэр онтон мэлдьи эмиэ спектакльлэргитин көтүпэккэ көрө сатыыбыт. Көрөбүт таҕан сылдьабыт таҕан хайдах баран кэллигитий? Төһө үрдүк таһымҥа көрсөллөрүй? Онтон көрөөччү хайдах ылыннай биһиги театрбытын? Аты бу баран кэлибит диэн туох буолла дьэ? 120 ылбытынан да биһиги 120 астаах театрбыт, бу биһи театрбыт национальнай театрдарга Россияҕа хааммыттан кырдьаҕас биир кырдьаҕас театрынан ааҕыллар ааҕыллабыт. Онон бу сүүс балбытынан анаан минээн дьэ федеральный программа түбэһэммит. Ол аата обменные гастроли диэн билигин үчүгэй программалар бааллар. Онно түбэһэммит дьэ биһиги Буинскай театры кытта сөбүлэҥ түһэрсэммит баран кэллибит. Бу баран кэлибитер биһиги үс сыаллаах уруктаартыбыт. Ол аата биирдэтэн үс куоба өлөрдүбүт диэххэ сөп. Буинскай театрга бастан тынһырттыбыт. Иккиһинэн буллаҕына ити улахан гастрол тэрийдибит. Үсүһүнэн буллаҕына бу Казаньга буолбут да президент олоҥхо кыттаммыт эмиэ үһүс ситиһибитин эмиэ ситиһэн кэллибит диэххэ наада. Бу Бу программалар сүрдээх үчүгэйдик үлэлии тураллар. Холобура ити обменные гастроли туспа программа уонна большие гастроли туспа программа. Ол иһин буллаана Росконцерт федеральный хаччы биһиэхэ кэлэр-барар үппүтүн төлүүр уонна декорациябытын иллэр эмиэ грузпутун төлүүр. Вот онон булла эбээстээн биһиги биир баран кэлиибитигэр буллаана проездпыт төлөнөр буолан ити Йошкар Ала ырыттыбыт, Чебоксар ырыттыбыт уонна туохха ырыттыбыт Буинскайга ырыттыбыт, Наказаньга ырыттыбыт. Онуттан сам истиһибит диэн Чувашияга эмиэ манна баратаарыйа оруобуна хөп түбэһэми биһиги фестиваль национальных театров Чекес диэн буолла. Онно кытынныбыт фестивальга. Бу эмиэ улахан фестиваль буолла. Национальный театрдар, уонча театр мустан онно көрдөрдүлэр. Онно биһигини быраахтан кэлбит ыалдьыттар диэн анаан-минээн онно улахан спектакльдаахтар диэн тулаайах оҕобутун онно дьэ финалга көрдөрдүбүт. Вот онон туох даҕаны этэргэ дылы бары түттэнтэн билиманнык хөптүбэһэн гастролбук хаамыыта чыылата хөптүбэһэн хайдара барыта табылынна уонна ин ситиһилээх кэллибит. Молодецтар. Ханнык испиктээхтэри көрдөрдүгүтүй? Тулаайах оҕо диэн Руслан Тараховскай главный режиссер туруорутугар Мастер и Маргарита диэн Сергей Станиславович Потапов туруорутугар уонна Шекспир Король Лир Андрей Савич туруорбут испэктээкилэрин эмиэ эдэр артыыстар уларыйан артыыс бириэмэ аастаҕын аайыттан иһин уларыталлар буолан кимэрик туохтаан артыыстары уларытан онно ону көрдөрдүбүт ону үс тус-туһунан айымньыны көрдөрөммүт олох үөрдүлэр көттүлэр аҕай маннык театр диэн маннык улахан театр диэн кырдьык маннык эбит диэннэр бэйэлэрэ кытта этэллэр онуттан манна даҕатан эттэххэ Чувашияҕа этэн бу икки Щепкин бүтэһик иннинээҕи Щепкиннэр бу Петр Тимофеевичтаах уонна биһиги 85 сыллаахы бүтэрбиттэр холобур чуваштар тимэ бииргэ үөрэммит оҕолорбут бааллар игин театрга бары үлэлии сылдьаллар элбэхтэрэ олох бэйэбит дьоммутугар тиийбит курдук үөрэ-көтө көрсөммүт онно бу 83 сыллаахы бүтэрэн кэлбит чуваштарбытын биһи 85 сыллаахы бүтэрбиттэр холобур хаҥа хорохторун хаҥа көрсөбүт Онно көрсөммүт туох үөрүү-көтүү бөҕөтүн бириэмэ бөҕө аастаҕа ди. Онон ити барыыбыт кэлибит эмиэ бэйэтэ онно эмиэ эбии туохпутугар бэйэбит били оҕолорбутун бииргэ үөрэммиттэрбитин көрсөммүт эмиэ онно санаһан оннук Жеккин биһигини көрсөннөр атааран ыыттылар үчүгэй баайытык ардах түһэ турар Янтах оҕордук. Арыаны диин. Дьэ бу маннык бырайыак баар буолан. Дьэ бу Чекеска хеге тулаайах оҕонон дьэ бастыҥ испиктаах бу үрдүк сыанабылыллыгыт. Бу манныттан көрөөччү ылыныыта бу сон дьон ханаата эһибээҕит эмиэ туох толкуйдаах кэлэн олороҕут. Бу спектакльга туох булла дьэ? Бастыҥ художник да, сценографатын Хаҥа театрын художнига Михаил Егоров булла. лучшая женская роль второго плана диэн. Второго плана. Второго плана диэн де Изабелла Васильевна Алла Николаева лучшая роль мужская роль второго плана диэн. Жараһаммыт ылла уонна таһаамай улахан биле гран-при курдук була да гран-при курдук лучший спектакль диэни Руслан Тарковскай турузун тулайаҕа спектакль бит ааттанна. Манна үчүгэй диэн улахан критиктер кэлбиттэр. Дьэ, Вахтангов театр курдук улахан театрга үллэр критиктэр кэлбиттэр, үс критик кэлбит. Олор үчүгэй байдытын батын олох били ымпыын-чымпыын көрөн ырыттылар спектакль кэнниттэн. Вот оннуттан этэллэр була бу спектакль оҕусанан биһиги историят буолбатах дииллэр. Хака твоя була историята. Ол ган бартоло өйдөнөр дииллэр. Манна переводын переводын ааттуох дииллэр. Хайа уус да, хайа көлүөнэ, хайа уус уонна бу бүтээгэр тыгын тархан кэлэн баран основатель вашего народа кэлэн маннык үмүрү тардара барыта өйдөнөр дииллэр онно олох Сюжета хаамыыта. хас биирдии оруол, хас биирдии бу спектакльга оруол сүрүн оруол курдук диэтилэр дии. Сүрүн оруол курдук. Оны бачча элбэх барыта оннук курдук. Бачча элбэх оруол бу хайдах маннык туруордугут диэн ыныртык сөҕөллөр. Онон итинник туохтарга бириэмийэлэргэ тиксэммититтэн үөрүүбүт сүрдээх өссө үрдээбит аннара өссө кынатпыт били дабыдалбыт үрдээн олох олох били Буинскайбытыгар дьэ айанаатахпыт Кыйы көтөллөөх. Ханна барыттыбыт даҕаны сүрдээх үчүгдүк бэйэни көрүстүлэр. Хеттон кинилэр эртахпыт дьэ. Хеттон кичен бэҕэ пилэҕэ уон ки буолбатах. Ол түһүүтэ да ол аһа үөлэ туох да барытыгар үчүгэй баадык да. Гостиницаҕа түһэрэллэрэ. Түһэрэллэрэ, босхо аһаталлара, бос көрсөллөрө. Театрдан неролог просто времена били бырааһынньык курдук тахханнар бэйэлэр национальнай астарынан, национальнай таҥастарынан көрсөллөрө, үөрэн-көтөн хайыыллара туох да сүрдээх үрдүк таһымҥа. Оттон дьэ артыыс киһиэхэ артыыс киһи оттон бэйэтин ылыныыта эмиэ атын буоллаҕа дии. Холобура бу тыйаатыр иһигэр оонньуургут уонна бу маннык көһө сылдьан атын дойдуга бэйэҕит театр көрдөрөргүт олох атын тыын буолуо дии артыыс киһиэхэ. Оттон кырдьык оннук, ханаатахха да оннук. Ол гынан баран биһи бу араас дойдуларга дойду да таһыгар элбэх иргэ сылдьыбыт театрбыт. Ол иһин оттон иһин маннык опыттаахпыт, онно сылдьарга үөрэммиппит, онно хайдах сылдьыахтаахпыт диэн билэбит буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына биһиэхэ оттон наһаа ыарахан буолбатах. Оннуттан бэйэбит бу аха театра маннык үрдүк таһымҥа үлэлии сылдьарбытыттан уонна бу Андрей Савич бу Саха театрын даҕаны бу саха культуратын даҕаны аан дойдуга таһааран биһигини иһин билэллэр эрдэттэн билэллэр. Киинэҕэ оонньуубутун ханна киинэлэрдээхпитин кытта билэллэр спектакль кэннэ кэлэнээр манна киинэҕэ оонньообутун көрбүтүм мин ити хааска түһэбин диэн кытта кэлэллэр. Ону эмиэ Билинии баар. Ол холобур Хаха киинэлэрин даана эмиэ көрөллөр эбит, интэриэһиргииллэр эбит. Ол аата биһи культурабыт оннук үрдүк таһымна тахсыбыта биллэр буоллаҕа дии. Аны туран бу холобура кыратык хим биир аҕыйыыр дуу холобура декорация өттүнэн гастролга барарга холобура титулаайхоҕо эбэтэр олох барытын илдьэ бараҕыт Барытын илдьэ барабыт. Олоччу олох хайда баарынан. Олоччу барытын илдьэ барабыт. Эрдэттэн биһиги аа заявка курдук түһэрэбит Росконцерттарга бачча тонна бачча тонна диэммит ону кинилэр онно өптүбэр массыына ыталлар. Эбиэттэхэ холобур театр театр тустуһунан сыана сыана тустуһунан ол иһин буолла биһи биир онно били этэбин диэн элбэхтэ хадьыбыт буоламмыт оннукка биһи үөрэммиппит ол иһин буоллаҕына ол онно хөп түбэһиннэрэн оннук туруорабыт онно оннук туохха оонньуур холобур. Дьэ бэртээхэй. Билигин дьэ хаҥа тыыннанан кэлэн олорор буоллаххыт дьэ. Дьэ билигин Дьокуускайга көрөөччүлэргэ туох ханнык программалар баар буолуохтара Репертуар. Репертуарбытыр бу декабрь ыйга да декабрь ыйга биһиги ити гостолга халлыбыт спектакльлэрбитин өссө биирдэ хатылаан көрдөрүөхтээхпит. Ону таһынан буллаҕына биһиги юбилярдар бааллар. Бу 5-6 чыһылаҕа Изабелла Васильевна 75 саан тулар бенефис оҥоруохтаах. Вот онтон буллаҕына Сергей Потаповпыт биэһин сааһын туолар режиссербут оннотун Дни Потапова диэммит оҥороммут эмиэ нэдиэлэ курдук театр танца Кымыныс театра, Аха театра кини туруорбут спектакльлэрин көрдөрөммүт эмиэ биир нэдиэлэ курдук Сергейбитин оттон хайыахтаахпыт, юбилейын эҕэрдэлиэхтээхпит. Олус үчүгэй, истэммит үөрэбит, астынабыт, онтон маладьыастар өҕөбүт, махтайабыт, махтанабыт, киэн туттабыт диэн этэбит эһиэхэ. Айын тутун, үлэлээҥ, биһиги тиийэн көрүөхпүт диэн Үргэн. Аһаа, үчүгэй олох. Театр олус диэн таптыыбыт. Онон кырдьык даҕаны эһиэхэ олох сүгүрүйэбит уонна бу курдук аан дойдуга, бу курдук Сахабыт сирин ааттата сылдьаргытыгар эһиэхэ махтал буоллун. Оттон күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит, театрга сылдьыҥ, Театры таптааҥ. Билигин бэт кылгас угуйук. Биһигинниин бииргэ болуп. Республика сүрүн сонуннарын салгыыбын. Дьокуускай куорат баһаарынай сулууспатын салаата элбэх квартиралаах дьиэлэри бэрбиэркэлээтэ. Үлэ хаамыытыгар инспектордар баһаарынай сигнализация, дьону эвакуациялыырга сэрэтэр уонна биллэрэр систиэмэни, итиэннэ баһаарынай краннар хааччыллыыларын көрдүлэр. Сыл саҕаланыаҕыттан специалистэр былааны таһынан 20 бэрибиэркэ ыыттылар. Ити кэмҥэ 200 баһаартан куттал суох буолуутун ирдэбилин кэһии көһүннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, былырыыҥҥыны сылы кытта тэҥнээтэххэ, баһаартан өлүү уонна эчэйии ахсаана аччаабыт. Ол курдук быйыл 47 киһи өлбүт, ол иһигэр 4 оҕо. Эчэйбит дьон ахсаана 70 киһи, ол иһигэр 8 оҕо. Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгэр 2 сыл устата 25 дьиэни күөх төлөҥҥө холбоотулар. Пилотнай барыл Саха Республикатын бырамыысыланнаһын уонна геологиятын лиинийэтинэн ыытылынна. Итиэннэ эрэгийиэн улуус нэһилиэк бүддьүөтүттэн холбонооччуга 400 тыһыынча солкуобай көмө оҥордулар. Ол эбэтэр буоллаҕына уопсай ити ситимҥэ холбонор буоллахха 600 тыһыынча төлөбүр буоллаҕына 400 тыһыынчата этиллибитин курдук үс уровеннаах бюджеттэн субсидия быһыытынан көрүллэр. Ол эбэтэр 400 тыһыынча ыаллар бэйэлэрэ 200 тыһыынчанан төлүүллэр. Ити бу биһи тыа сиригэр олорор дьоҥҥо улахан төһүү күүс диэн этиэххэ наадалаах. Ньурбатааҕы кииннэммит оройуоннааҕы балыыһа быйыл төрүттэммитэ 125 сылын бэлиэтиир. Үөрүүлээх тэрээһин биир дьоһун түһүлгэтинэн Николай Чуор аатынан Кыталык култуура киинигэр доруобуйа харыстабылын эйгэтин үлэһиттэригэр научнай-практическай кэмпириэнсийэ тэрилиннэ. Манна Владивосток куораттан үс нүөмэрдээх поликлиника главнай бырааһа Анжела Кабиева, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтиттэн атын улуустартан бэрэстэбиитэллэр кыттыыны ыллылар. Конференция чуолаан дьонум тээһиҥҥэ, нэһилиэнньэҕэ ыарыыны эрдэ сэрэтиигэ, аныгы аныгы үрдүк технологиялары туһанан бу уустук идэҕэ уһуйуллубут билиини үрдэтиигэ, тупсарыыга туһуланна. Тэрээһин биир бэлиэ түгэнинэн Ньурбатааҕы кииннэммит балыыһа төрүттэммит историятын кэрэһэлиир уонна билиҥҥи кэм сайдыытын туоһулуур быыстапка турда. Бу подразделениеларга диэн анааммыт конкурс курдук оҥорбуппут. Бу юбилейбыт 125 сылыгар анаан диэн, оттон манна биһээт биһи историяны өйдүөхтээхпит. Бу отделениелар хайдах арыллыбыттара, уонна хаама главное ханнык үлэһиттэр үлэлээбиттэрэ. Ол онно эбэһээт тута болҕомто уурдубут. Онно бу күҥҥэ кинигэ тахсыахтаах бу юбилейынан, онно туох баар онно дьэ үлэлээбит дьоммут уонна ахтыылара баар буолуохтара. Горнай улууһун көрбөттөр уопсастыбалара доруобуйаларына хааччахтаах спортсменнар ортолоругар гол-бол диэн спортивнай оонньууга улуустааҕы күрэхтэһии ыытылынна. Төһө да түөрт хамаанда баарын үрдүнэн спортсменнар олус сэргэхтик оонньоотулар. Гол-бол көрүҥэ Саха сиригэр ыытыллар спартакиадаҕа киирбит буолан, улуус сүүмэрдэммит хамаандатыгар кандидаттары көрүү быһыытынан ааһар. Санатар буоллахха, бу дьикти оонньуу көрүҥэ 1946 сыллаахха аан дойду иккис сэриитин кэнниттэн харахтарынан инбэлиит буолбут сэрии бэтэрээннэрин олоххо түннэриигэ, ол эбэтэр реабилитациялааһыҥҥа сыаллаах-соруктаах тэриллибитэ. Салгыы сайдан, тэнийэн 1976 сылтан Паралимпийскай оонньуулар программаларыгар киирбитэ. Оннуттан бу биһи бэйэбит дьиҥэр аҕыйахпыт, ону бу уопсай инбэлииттэри кытта сүбэлэһэммит, биһиэхэ оппонент буоланнар, партнер буоланнар онньоһоллоро наһаа үчүгэй. Уонна оҕолор хаҥа оҕолору ыҥырабыт, кыргыттар кэлэллэр, олор да илиилэрин атахтарын быраабыланы үөрэтиигэ улахан үлэ бара турар. Оттон онно иһин ситиһиилээхтик кыттыбыт киһи диэн буолла. Ол онно бэлэмнэнэн бу утумнаахтык дьарыктанабыт. Киин куоракка 12 төгүлүн «Вкус Якутии» гастрономическай бэстибээл иитинэн Муус Хайа рестораҥҥа өбүгэ аһа чаҕылхай ааптарскай маастар-кылаас буолан ааста. Биллэр кулинар Виктория Петрова тыа хаһаайыстыбатын наукатын доктора, профессор Константин Степанов салалтатынан саха куухунатын бүлүүдэлэрин кистэлэҥин арыйда. Бу сылга бэстибээл «Арктический код» тематынан барар. Сылын ахсын ыытыллар бэстибээл бастыҥ шеф-повардары түмэр. Алта курстаах ас бэлэмнээн турабыт. Көмүс хатырык диэн бу биһи хобо балыкпытыттан араас ньыһыллыбыт этин уонна дырхааҥкатын. Тар лэппиэскэтин, тар хааһытын игин буһаран турабыт. Бу астыыр аспытыгар барытыгар дойдубут үүнээйитилэрин туттабыт. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн, салгыы тылы биир дэлээх тэбэ биэрэбин. Көрсүөххэ диэри. Халлааммыт дьэ тымныйбыт, томороон кыһыммыт тиийэн кэллэ. Ээ, то кэлэр кэмэ кэллэҕэ дьиттэ. Одьоҕо мунтуута уох ыдьар дии. Аатар хамнаһа туохха да тиийбэт. Ээ, таһарсын оччоҕо ол бир бааҥҥа баран кредит ылан көрүллүө этэ буолла. Бэрэ, оҕонньор, уурдарыҥ төһө баарый? Ээ, оттон картабар иһин чордонча тыынчалаахпын. Ээ, тэпэт онон эбэр эбиппит оччоҕо. Оннук. Алло! Добрый день. Это Николай Иванович Федоров? Э, э, мен. Вас беспокоит отдел финансовых операций банка. С вашей карты только что была снята большая сумма. Скажите, это были вы? Ох, ох, ох. Продиктуйте, пожалуйста, номер карты на лицевой и задней стороне карты. Картабын аҕалара. Ханнар уурдаҕын дии. Баха ол аҕалан бырахпыккын бата. Бу бу ду атын Бу бу. Четыре. Четыре. Ноль. Хорошо. И на задней стороне трехзначный код карты. Э, есть, есть. Э, три, два, восемь. Все, спасибо. До свидания. Хайа. Быраалладым. Добрый день. Это Николай Иванович Федоров? Вас беспокоит банк. Вам был одобрен кредит на сумму 100 тысяч рублей на минимальную сумму. Продиктуйте, пожалуйста, ваш номер карты на лицевой стороне и на задней стороне. Хорошо. И на задней стороне трехзначный код карты. Хаанахы! Хаччыбытын устан ыллылар ди бу! Ханна? Бу! Кырдьык да? Бит туһуохкуна! Күндү дьоммут! Билбэт нүөмэргитин олох ылыма. Бэйэ курдук угаайыга киирэн биэримэҥ. Сэрэхтээх буолуҥ. Түөкүттэртэн сэрэхтээх буолуҥ, киһи билэрин да билбэт буолуон сөп мунаах сиэр түгэнигэр опсынан уран кэбиһиэххэ наада төлөпүөн уонна опсынан ылбат ордук. Оннук ээ. Ыксыһыйдьан оттон орто хаастаах бу көлүөнэ дьон ордук инникке угаайга киирэн биэрэллэр дииллэр статистика этэринэн дии оларын оттон бука диэн болҕомтолоох буолуохха уонна та сэрэхтээх буолуохха хэп күндү көрөөччүлэрбит. Инне иҥсэ эмиэ хайыан хөп холобура. Уонна били ыксал тиэтэл быыһыгар эппиттээбиккин били өйдөөбүккэ да хаалан хаалыаххын эмиэ сөп диэн онон кырдьык кырдьыгына итинник нүөмэрдэри ылбатах ордук сөп. Оттон хаҥа дьыл буолан эрэр, онон хаҥа дьыл буолан эрэнэн иһиттэрэн киһи түмүк дьылларын түмүктүөн наада баар биһи токыралаан дьиэбитигэр гирлянда ыйаатыбыт онон хандара хаҥа дьыл тыына чугаһаабыкка дылы буолла кыһын саха сириттэн саҕаланар бэстибээлгэ тэҥҥэ хардыылыр эбикин Ньургиана Маладьыас он 35 күн хаалла Хаҥа жыл буоллара. Дии, онон биһи күүтэбит, кэтэһэбит. Аны та бэлэх көрдүүр буоллаххытына, биллэн турар тиэтэйиҥ барытын эрдэттэн былааннанар ордук. Онтон дьэ хаҥа жыл кэнниттэн күн доҕоттор үөрүөхпүт иһин ду, хомойуохпут иһин ду, ыһыана сорох түгэннэргэ үрдүүр. Холобур, компьютер уонна ноутбук сыаната үрдүөҕэ. Онон бу ноутбугу биһиги атыылаабаппыт. Тохсунньуттан 10% сыаната тахсыаҕа диэн этэллэр. Ханаан көрүү бу маннык дистрибьютордар этэллэр. Оччоҕуна билигин лыахха наада быһалаахтан Үргэнэ. Оннук аха. Эрдэттэн олунан кэбиһэр наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онон оҥу өй туох диирий көрүөххэ. Итэҕэй. Сыана тахсыытын төрүөтэ аан дойду ырыынагар көмпүүтэр оперативнай өйүн сыаната үрдээһинигэр сытар. Бу күһүн Samsung Electronics хампаанньа дыраам оперативнай өй чибыгар хантараактаммыт сыана 15-30 быраһыан үрдээбитин туһунан иһитиннэрбитэ. Оттон NAND Flash өйгө быһа холоон 50 быраһыан. СМИ даннайынан, Арассыйа маҕаһыыннара дистрибьютордара номнуо үрдээбит сыананан табаардарын атыыласпыттар. Үрдээбит сыаналаах партиялар кэлэр сыл саҥатыгар атыыга тахсаллара күүтүллэр. Эрдэ The Commercial Times иһитиннэрбитинэн, оперативнай өй чибын сыаната сыл саҕаланыаҕыттан 170 быраһыан үрдээбит. Холобура, ДД 5 оперативнай өй модулун кэмпилиэгэ балаҕан ыйыгар 125 доллар буоллаҕына, сэтинньигэ 250 доллар буолбут. Инникитин, көмпүүтэргэ эрэ буолбакка, мобильнай тэриллэргэ эмиэ сыана тахсара күүтүллэр. Удамыр сыаналаах төлөпүөннэргэ уонна ноутбуктарга сыана уларыйбыта улаханнык биллиэҕэ, тоҕо диэтэр тэрил уопсай сыанатын 15 быраһыана оперативнай өйүгэр тэҥнэһэр. Эксперт сабаҕалыырынан, эрдэ 7000 солкуобайга атыылана турбут төлөпүөн сыаната 10 тыһыынчаҕа диэри үрдүөн сөп. Ити курдук сыана үрдүүр, аны тулуйабыт, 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 тулуйабыт. Сөп. Дьоттон биһиги кыайыылаахпытын кытары сибээстэһэр, кинини кытары кэпсэтэр бириэмэбит тиийэн кэллэ. Онон дьэ кыайыылаахпытын таһаарабыт. Алло! Үтүө сардан күндү көрөөччүбүт. Ким диэҥҥиний, хантан эрийдин бэйэҕин билиһиннэр. Дорообо, кимҥиний? Агафья диэммин, аха. Хантан эрийдиҥ, Агафья? Көрө олороҕун. Кэбээйи улууһуттан. Оо, нәчүөйбүт. Дьэ, Агафья, ыйытыыбыт маннык курдук көмүлүөк компания бастакы амбассадора эр дьоннортон кимий? Лэгэнтэй. Саамай сөп. Агафьяҕа тиистиҥ эҕэрдэ. Уонна дьэ көмүлүөктэртэн бу курдук аһаан бэлэҕи биһиги эйиэхэ Кэбээйигэ ыытыахпыт. Агафья эҕэрдэҕин истэбит. Атын эһигини НБК үлэһиттэрин, Сахам сирин дьонун барыгытын кэлэн иһэн Саҥа дьылынан эҕэрдэ, доруобай буолуҥ, барыта этэҥҥэтэ буоллун. Оннук. Агафья туох хонон, күнүн хайдах хаҕаланнай? Күн-дьыл туруга хайдаҕый? Уоппускаҕа олоробун. Сынньана сылдьабын. Тоҕо бэрдэй. Ханна да барбатын, дойдугар бааргын. Дойдубар баарбын. Аха. Халлаан туруга хайдаҕый, Агафья? Ото бу күннэргэ сылыйда биһиэхэ бүгүн отучча кыраадыс диэн халлаан туругунан көрдөххө. Сөп, дьэ уонна бу сылга Кэбээйигэ олоҥхо ыһыаҕа буолар. Бу соторутааҕыта муҥха олоҥхото им буолла. Бэлэмнэнэ сылдьаҕыт дьону-сэргэни көрсөөрү. Олоҥхо ыһыаҕа бэлэмнэнии бөҕөтө, тэрээһиннэр бөҕө буолаллар. Агафья, эйигин биһиги өссө эҕэрдэлиибит. Уонуттан наһаа үчүгэй кынньан отпускан олох туһалаахтык атаар диэн этэбит. Хэп. Маладьыас, астына дуоһуйа. Ханнык эйгэҕэ үлэлиигиний? Милтон госслужащий. Агафьяҕа үчүгэй сынньалаҥы баҕарабыт. Уонна көрсүөххэ диэри диибит. Бириискин тиксэриэхпит уонна биһигини кытта өрүүтүн бииргэ буоларгар баҕарабыт сөп. Ити курдук. Олох элбэх киһи көрөөччүбүт кыттыбыт, барылгытыгар махтал. Олус элбэх хоруйу туттубут. Аан дойду дьонун барытын аатаатыбыт. Онон дьэ көмүлүөк сүрбэ сылын көрсө бу амбассадора Лэгэнтэй буолар. Дьэрэ тапталлаах балтыбытын, эдьиийбитин Чурапчы Кытаанаҕыттан төрүттээх Светлана Егоровнаны өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт эйиэхэ туох баар саамай үтүөнү, кэрэни, кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, үрдүк ситиһиилэри, элбэх үөрүүлээх түгэннэри санаабытын барыта сатанан, табыллан иһэр иһэригэр баҕарабыт дииллэр, дьиэ кэргэн дьоллоох буолун, күүскэ-күүскэ сыллыыбыт аймах дьонуҥ хотуттан-соҕурууттан эйиэхэ итии-истиҥ төлөннөөх эйэҕэс эҕэрдэлэрин ыыталлар. Кэбээйитээҕи кыраайы үөрэтэр түмэл сылга түөрт тыһыынчаттан тахса ыалдьыкка Кэбээйи улууһун историятын, олоҕун-дьаһаҕын кэпсиир. Кэбээйи улууһа балыктааһыны, бултааһыны нан дьарыктанар улуус буолар. Онон дьэ биир идэлээхтэрбит бу түмэл үлэһиттэрин кытта тиийэн көрүстүлэр, кэпсэттилэр. Сардаана Худогизова сюжетыгар көрүҥ. Кэбээйитээҕи кыраайы үөрэтэр түмэлгэ улуус историята бүттүүнэ хараллан сытар. Ыраах 1958 сыллаахха оччолорго оскуола дириэктэрэ Михаил Спиридонович Иванов Багдарыын Сүлбэ музей тэрийэр туһунан бирикээс таһаарбыта. Онно олоҕуран история учуутала Петр Денисович Степанов үөрэнээччилэргэ «Юный историк» диэн история, этнография куруһуогун тэрийэн үлэлэппитэ. Ол иитинэн Кэбээйи олохтоохторуттан оҕолор фольклор матырыйаалларын, былыргы малы-салы хомуйан саҕалаабыттара. Самай сэдэх экспонаттарбыт диэн манна былыр Терехов Андрей Филиппович Күкүр Уус диэн уус киһи олорор. Кини араас материалынан барытынан уһанара. Ол туох оҥоһуктара бааллар ити кэргэнигэр бэлэхтээбит бөҕөҕө Уонна туох хамыйаҕа баар, үрүҥ көмүс, ону таһынан туох чаанньыга баар. Ону кини ыччаттара, сиэннэрэ бу биһиэхэ аҕыйах сыллааҕыта суруйан эһэлэрин оҥоһуктарын бэлэхтээбиттэр. Биһиэхэ музейбытыгар онтон биир саамай киэн туттар тохторбут буолан тураллар экспонаттарбыт. Өссө биир сэдэх экспонатынан буойун суруйааччы Тимофей Сметанин харандааһынан уруһуйдаабыт автопортрета хараллан сытарын түмэл үлэһиттэрэ киэн тутта кэпсииллэр. 1995 сыллаахтан ыла түмэл кэҥээн, билигин аҕыс араас тиэмэлээх саалаларынан 200 кэриҥэ экспонаттаах бүтүн улуус статустаах муһуой буолан үлэлии турар. Түмэл киирии саалатыгар баар таксидермист Степан Эверстов оҥоһуктарын Кэлбит эрэ ыалдьыт сэргии сэҥээрэ көрөр. 1999 сыллаахтан түмэлгэ худуоһунньук-реставратор быһыытынан үлэлиир Степан Эверстов кыраҕы хараҕынан хас биирдии кыыл, көтөр майгытын үүт-маас түһэрэн оҥорор. Кыыллааҕар-көтөрдөөҕөр атын да балыктардааҕар собону оҥоруу ордук ыарахаттардаах эбит диэн бэлиэтиир. Хатырга уустук уонна хаамай бу лапчааннара хаамай. Ону де салбааҥҥа Кыра кумаҕа тутан баран булавканнан били отчествотын диэн, хаттын диэн. Онтон кэлин турдаам диэн. Чап-чараас олох. Үтүрүөйдүр. Бартын ылҕаан, ыраастаан сууйан, били хайытын иинэҕэ бартын ороон. Оны били туска хайаабыт ууну сүрдүк били борту диэн. Уонна полистиролунан туоҥурда форма. Оны атахха, тимир атахха турар эбит. Оччотооҕуга түмэл дириэктэрин салалтатынан айылҕаҕа булка-алка сылдьарын сөбүлүүр Степан Эверстов саҥа хайысхаҕа аан бастакы оҥоһуга билигин биир бастыҥ экспонат буолан турар. Таксидермист саамай сүрүнэ тулуурдаах уонна дьулуурдаах буолара ирдэнэр. Итиэннэ хас биирдии кыыл-сүөл хамсаныытын нөҥүө кини майгытын табан көрдөрүөхтээх диэн санаатын үллэстэр. Тугу эрэ булду тырда тыыта турар, тугу эрэ сии турар, дьонно курдук. Арыы били естественный курдук. Мээнэ били мас курдук чолойон буоларбат гына. Кып-кыра да хапсыны биэрдэххинэ уже удалетер. Сразу олох оо эбэм кызы биэрдэ дьэ оҥорор эбиппин музей бар диэн санаа сразу киирэр буоллаачы. Кэбээйитээҕи кыраайы үөрэтэр түмэл сэдэх интэриэһинэй экспонаттара күнтэн күн хаҥаан, киэҥ араҥаҕа Кэбээйи улууһун уруккутун дьэҥкэтик арыйан история кэрэһиттэрэ буолан сэһэргии тураллар. Сардаана Худогизова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Кэбээйи, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, норуот тылынан уус-уран айымньы муҥутуур чыпчаала олоҥхо бу шедевринэн билиниллибитэ сүрбэ сыла, онон сиэттэрэн биһиэхэ бу күннэргэ Сахабыт сиригэр олоҥхо күннэрэ үрдүк далааһыннаахтык ыытылла тураллар. Дьэ, биһиги Дьулусханнаах сырыылаах Дохсун Ньургустай диэн олоҥхо кинигэтин сүрэхтэниитин туһунан кэпсэтиэхпит биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Олоҥхо ааптара Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгин уһуйаанын музыка салайааччыта, орто оскуола үлэһитэ Вера Исакова ыалдьыттыыр Саха сирин норуоттарын музыкатын фольклорун түмэлин методиһа Алевтина Николаева уонна Амма түмсүү сүбэтин кыттыылааҕа Нюргиана Илларионова. Үтүө сырдан. Үтүө сырдан. Үтүө сырда. Эҕэрдэ буолуохтун. Дьэрэ Нюргианаттан саҕалыахтын. Бу күннэргэ дьэ олоҥхо күннэрэ ыытылла тураллар уонна бу иһиттэрин оҕолорго аналлаах оҕолорго аналлаах кинигэ. Төһөн бастатан туран бу биһиги бары саха тыллаах, биһи бу саха норуота улахан аар-саарга аатырбыт, биһиги бу олохпут тирэҕэ, оҥкула буолбут, олоҥхобут үһүс уон сыла, үһүс эргиирэ бу биһиги Ил Дархаммыт сэтинньи 25 күнүгэр Олоҥхо күнүгэр улахан ыйааҕын таһаарда. Онон биһи боттон олоҥхо тула үлэлии сылдьар, олоҥхону дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэ сылдьар дьоммут сүрдээх үөрүүбүт муҥура суох. Аны бу сүрбэ сыл анараа өттүгэр ЮНЕСКО биһи олоҥхобутун бу аан дойду муҥутуур шедеврэ чыпчаала диэн ылыммытын кэннэ уже сүрдээх түргэнник сүрбэ сыл ааһа охсубут эбит. Онтон бу дьэ ол ЮНЕСКО биһи олоҥхобутун шедевр диэтээтин кытары биһиэхэ манна сүрдээх улахан үлэ республикаҕа саҕаланан барбыта. Ол курдук государственный программа ылбыппыт. Олоҥхону харыстааһын, олоҥхону чинчийии, олоҥхону киэҥ эйгэҕэ таһаарыы диэн. Дьэ бу 20 сыл тухары биһиги бу үлэбит биир бастыҥ үтүө холобура буолар. Биһи бу бүгүн кинигэтэ бу аҕыйах чааһынан бүгүн күнүс үс чааска сүрэхтэниэхтээх бу Вера Егоровна Исакова буолар. Кини бэйэтэ өр сылларга үрдээ үчүгэйдик оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ үлэлээбит далбар хотун уонна дьэ күн бүгүн бу бэйэтэ олоҥхо айан таһааран бэйэтэ иһигэр кистэнэ сылдьар талаанын да диэххэ да үрдээ үчүгэйдик таба тайанан дьэ билигин бу олоҥхону оҕолорго суруйан таһаарда. Халгы оттон бу олоҥхо үрдээ үчүгэйдик биһиэхэ республикаҕа туох баар бары уһуйааннарынан, библиотекаларынан, оскуолаларынан тарханыа диэн. Аха, Вера Егоровна истиэҕиҥ. Үчүгэй кинигэ олох бу оҕолорго аналлаах олус дьэрэкээн дии. Онно оҕолор уруһуйдардаах. Уруһуйдардаах. Оҕолор уруһуйдара буолар дуу? Чара Вера Егоровна кэпсиэххэ. Бу Дьулусханнаах сырыла Исакова Вера Егоровна диэммин. Бу Дьулусханнаах сырыылаах Дохсун Ньургустай олоҥхобун 2013 сыллаахха суруйбутум. Бу суруйар тугум диэн Эмис нэһилиэгэр наһаа үчүгэй күрэх буолбута. Ол онтон Ол онтон сиэттэрин суруйбутум. Онно булаҕына эмис түмэппиини этэн дэргэлдьиттэхпинэ диэн ол күрэххэ оҕолору илдьэ бара сылдьыбытым. Ону бу оҕолор олоҥхо тылын наһаа ыарахаталлар эбит дуу, тыл баайа диэн күүһүн бэйэлэрин иҥэрэллэрин курдук санааммын, бу бэйэм суруйан испит олоҥхобун халқы суруйаммын бу 2024 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Бу кинигэм буллаҕына били туох иллюстрированный альбом курдук таһаардым. Онно бу оҕо Аматааҕы оҕо искусствотын иитиллээччилэрэ уруһуйдарынан киллэрэн биэрдим. Уонна бу кэннигэр буллаҕына бэйэм чычып-чап иитиллээччилэрэ, уһуйаан иитиллээччилэрэ уонна орто оскуола үөрэнээччилэрэ тэрээһиҥҥэ кыттыбыт хаартыскаларын киллэрэн биэрдим. Бу киллэрэн биэриибэр буллаҕына туох олоҥхо суолтатын, олоҥхо тутулун бу маны өйдүүллэригэр уонна билэллэригэр өссө туһалаах буоллун диэн ити уруһуйунан уонна хаартысканан киэргэтэн ылыналлар. Ылыналлар. Бэйэҥ бу оҕолору кытары өр сылларга үллээбит киһи буолар буоллаҕын дии. Ол иһин бу оҕо хайдах ылынарын, көрүүтүн, барытын өйдөөн тураҥҥын дьэ маннык киллэрбит буолуохтааххын дии. Аны оҕолор эмиэ барытын үрдээ сүтүк өйдөөбүттэр диэн этиэххэ наада буолар. Көрөн хайдах уруһуйдаабыттарын олох үкчү дии. Бүгүн бэйэтэ ойуулук да оҥоруон сөп курдук. Бүгүн кинигэ сүрэхтэниитэ буолар. Аха. Бу ханна буолар диэтибитий? Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр буолаары турар дии. Аха, Чара Алевтина. Биһиги түмэлбит бу айар-тутар талааннаах дьоммутун сырдатар уонна киэҥ араҥаҕа таһаарар биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут буолар. Ол курдук бу бүгүн Олоҥхобут декадатын чэрчитинэн Вера Егоровна Исакова бу Дьулусханнаах сырыылаах Дохсун Ньургустай диэн кинигэтин сүрэхтэниитэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга буолаары турар. Түмэлбити, түмэлбит биһиэнэ музыка уонна фольклор түмэлэ. Күнүс үс чааска буолар. Киирэ уулуссатын 31 нүөмэрдээх дьиэтэ, үһүс этээс. Аха, бу бүгүн эһиги бу тэрэһэммитигэр кэлэҥҥит, аллоонноон олороҥҥут бу Вера Егоровна оҥор суруйбут. олоҥхотун истиэххит, эҕэрдэ тыл эгэлгэтин истиэххит уонна бэйэтин кинигэтин туһунан сырдатыаҕа. Вера Егоровнаттан бу оҕолор олоҥхону төһө ылыналларый? Эбэтэр төһө чэпчэкитик эбэтэр холборо уустуктар игин бааллар дуу? Бу оҕо олоҥхону ылынарыгар уустуктар бааллар. Кини улахан олоҥхоҕо тылын өйдөөбөккө эрэ били үөрэтэр буоллаҕына, ол тыл суолтатын, төрөөбүт тылбыт суолтата кытта онно киирсэр. Ол иһин ол санааттан бу олох бэйэ тылынан оҕоҕо олох чэпчэки уонна түргэнник киирдин диэн санааттан бу олоҥхону хоруйбут. Ото бу олоҥхону толоруу баар дуу диэн ким толороруй? Бу олоҥхону буоллаҕына былырыын бу фольклор түмэлигэр киирэн сиэн уолбун радио кытта киирэммит иккиэн архивка уһуллан таххыбыппыт. Онтон быйыл буллаҕына бу бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр кинигэ сүрэхтэниитигэр сиэн кыыһым балтым сиэн кыыһа кэлэн бэйэтин бу олоҥхону туойан иһитиннэриэҕэ. Оччотугар бу дьиэ кэргэнинэн бары умсугуйан туран дьарыктанабыт. Дьиэ кэргэнинэн умсугуйан туран дьарыктанабыт. Онтон бу олоҥхон буллаҕына туга сүрүн сыала-соруга диэн оттон оҕолор төрөөбүт тыллара сайдарыгар саамай сүдү суолталаах уонна көмөлөөх буолуо диэммин бэйэм инньэ дии саныыбын. Оннуттан оҕо барыта олоҥхоһут буолбат. Аха. Ону ким эрэ дьэ детсадка даҕаны, оскуолаҕа даҕаны ким эрэ туох ат сүүрдээччи диэбит курдук, ким эрэ олоппос остуол аҕалааччы диэбит курдук даҕаны хайаатахтарына иһин биир олоҥхоттон туох эрэ кинилэргэ хаалар диэн өйдөбүллээх. Ону уһуйааччыттан эмиэ олус тутулуктаах буоллаҕа холобура һыстыан баҕарбыт оҕону хайдах эрэ сыыһа үөрэттэххэ кини тэйиэн хөп, өйдөөмүөн хөп диэн омуллаан наада. Оҕону интириэһиргэтиэххэ наада буолара буолуо диэн. Онтон билигин көрөр холобура эдэр учууталларга игин туох диэн сүбэлиэҥ этэй Вера Егоровна? Билигин учууталларга, иитээччилэргэ оҕо бэйэтигэр сөптөөх олоҥхотун уонна бу төрөөбүт тылын үчүгэйдик бэйэтигэр иҥэрэн, ол тыл суолтатын өйдүүр гына үөрэтэллэригэр туохтаан үөрэтэллэрэ буоллар дии саныыбын. Уонна бу олоҥхоҕо кини ылыммат да буоллаҕына бу олоҥхону чэ ол бараҥҥын кыыс кыйдан холобура геройун көрдөр эрэ эбэтэр хайда эн ханыыгын ыйыҥын диэн инник кыраттан хаҕалаан оҕо кыраттан даҕаны үрдээҕин ылынар оҕо үрдээх кыраны ылынар уонна ол онтон уже кини олоҥхоҕо били интириэһэ үөскүүр. Бэйэҥ кылааккын дьоллохху киллэрэ Бу Вера Гуровна үрдээч үддигитетте Вера Гуровна аны холобура бу олоҥхоҕунан эрэ оттон бу бэйэтэ били дьарыктанар диэн буолбатах отут үлэтин чэрчитинэн былаадьы хөп анну таһынан былаан оло үрдээх күүстээх общественница. Ол курдук бу биһиэхэ Аммаҕа ийэлэр Россия ийэлэрин филиалын биир олох тутаах чилиэнэ. Аны эмиэ бу Сулхаччыга Амма улууһугар анал байыаннай дьайыыга эмиэ олох волонтер быһыытынан ти комитет семей воинов Отечества эмиэ биир олох тутаах чилиэнэ. Онон бу биир киһи барытын хайдах били түмэ тутан, хайдах барытын бириэмэни аттаран, барытыгар үрдээх үчүгдүк үлэлии сылдьарыттан биһи үөрэбит уонна оттон үтүө холобур оҥостобут Вера Егоровнаны. Ол онно онно араастакоттон бу айар үлэтэ бу олоҥхону мехуруйар көмөлөһөрө буолуо. Дьэ, онон бүгүн күндү көрөөччүлэрбит кинигэ сүрэхтэниитигэр эһиги норуот фольклорун музыкатын түмэлигэр үс чаастан кэлээриҥ диэн ыҥырабыт дии. Вера Егоровнаҕа мин дьарыктаммытым эбит олар оҕор дэхпиттэн олох улуу олоҥхо олоруохтаатым. Отон ити олоҥхо баатылынан даҕаны көрдөххө, оҕолор олох уһуйаантан саҕалаан үөрдэллэр. Мин бу олоҥхом кинигэтэ таххарыгар сиэн бырааппар Андрей Михайлович Ядрихинскайга махтанар. Эһиэхэ махтанабыт. Уонна маннык санаанан биһиги эфирбитин түмүктүүбүт. Астык күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.